na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Pese atu I le tua, ia whai pesenga e lona swafa. Ia o tau wha lau le ala, mo le te e mawhio atu le vau. O le ali I o lona swafa lea, mai o tau oli, I ona luma. Ile nei lava tai au sengi, lo mātu o tua, mua me oma, ona mātu pese ma whaafetai. Ua mātu sapi au whaamunianga il nei fo I tai au fau. Whaasofia moe ngā luanga o le loto fia e a matal tai au I au lava vi inga lo mātu o tua. Ua mātu ulu whale ai ma le loto fia I au loto ale nei lava tai au. Alanga ina lo manu malo ma mātu whaape atu e pa ia lava oe le atua siri ese. O le atua ma tautia, o le atua ma malu, o le atua ma mana. O le atua e pule au I mea umalava, e le ai lava ma se tusa ma oe. E ifo mea uma na e whaia I ante oe lo mātu atua. Mātu we vii ma whaafitaile nei tae hao. Whaapale ina oe le tupu ma le li o le I. O le atua e soifua ma le vavau eo o le whaavau o le atua e la e le vi ingo le manu o le atua e pulpulu le mātango fie. Ta maa whaafitai tele lava, lau mea lofa lau la faua mātua maua nei fo I tae hao. Whaafitai lau lofa o tūte manu whai ngā maro longa sa tofa whai o ai o tangata. O le nei wai whaapopol nei aso faudo lātu si fua mara mātua ni yola mātua o li ai. I le nei aso lua o luas fulvanu I aso aparila. Mātua whalaunga o le nei fo I tau sanga. Ia o le mātua malanga o le nei aso lo mātua tua o ai ea mātua te malu ai. Wana o e foi mātou te manu I ai o mātou. Tu inati o au wha mole tamā, tau tai mai mātou fo launga o whai nei. A wali tia whai vole a whengai ma le tino le nea sa whau e a mai. Manu ia o ngane mātou whanau, manu tia, leo ina lātou le paholo lo walofa. Whamuni e whai vole a whengai ma li tamatai whai a ongalo ngafa ma leo o ina nei mātou whanau. Ta mā whamuri le tino pele Samoa, manu ia fo nei lau langi lo mātou tua I lo walofa. Whapenare ni e tunu o ni sira no mātua nofo, māu mawai. Le tu I malu muli panga mana tāpua inga nei mātua mātua tua sen sina o le tunu I malu maata malawara nei aso. Te tōru aina la tau le māwhana whana o hou a ao. Maua e pēro lato sui fua laure le tino siri lava le nganga. O mea umalama whaira mātua whaira ni asa fau e mai. Mātua whaia lava ina e fui atu rubi inga I ate oe. Ta mā, whaamaria mai le tautua ready Samoa ni aso atoa. O mātou wole, ma mātou wala au nei mea malava. E ala sua whamana malo Yesu Kiriso, lo mātou odi, mara mātou whaala. Amen.
le i wa o se o le veinga se lau tolu se fruma le ono tus pesere kalesia faka sa langina le veinga le tua la pesere kalesia fa por betonga ki shano i Samoa vini fo. Tau mo re Samoa for lima i wa tolu amo tatonu le ono. In this update, a win for the forestry sector, which now has access to the Indian market. Trade Minister Todd McClay signed a free trade agreement in New Delhi last night, expanding our trade with India, which has a population of more than 1.4 billion. The deal immediately removes tariffs on almost all forestry exports. Forest Owners Association Chief Executive Elizabeth Haig is with the delegation. She says our forestry sector is growing and is keen to make the most of this partnership. We see a lot of potential in the India market, particularly with the growth of the middle class around building materials and forestry products. One person's been arrested and another taken to hospital with critical injuries after a serious assault in West Auckland last night. Emergency services were called to a property in Ranui at 7 p.m, where one person was transported to hospital. Louise Upston is standing by, funding for major events in the wake of a backlash from a coalition partner. The government's package is supporting concerts, food events and sporting clashes. Senior political reporter Azaria Howell has the story. ACT MP Todd Stevenson says a taxpayer-funded Robbie Williams concert's cold comfort for someone who's dying because Pharmac doesn't have the budget to fund their needed medicine. Upston, the Tourism and Hospitality Minister, says the package is designed to drive economic activity and boost visitor numbers and says a cost-benefit analysis was conducted. New screening rules around blood and plasma donors in New Zealand. NZ Blood has today announced that from next week, all donors, regardless of their sexual orientation, will be asked the same questions about recent sexual partners. New Zealand Blood Service Chief Medical Officer Sarah Morley says it'll allow more gay, bisexual and other men to donate. Under our current rules, only around 13% were likely to be eligible to donate now, and in future we expect that to be closer to 40%. That's news. In sport, a second-tier Black Caps side has fallen to Bangladesh in the first of 3 T20 cricket internationals in Chittagong. After a fast start, including half-centuries to Kathane Clark and Dane Cleaver, Bangladesh restricted the visitors to 182 for 6. The host chased down the target with 2 overs to spare and 6 wickets in hand. Stand-in New Zealand skipper Nick Kelly felt confident at the halfway mark. I thought 180 was a pretty competitive total on that surface. At the halfway mark, we thought we might have been maybe just above par. So, we were happy with 180, but unfortunately it wasn't enough tonight. The Wellington Saints have handed Auckland their first defeat of the National Basketball League season, winning 90-82 in the capital. The win lifts Wellington to 5th. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangungana fitu aso le vai aso. Mone tai ona o fa talofa fa fela i foi lava tele male fa lo Samoa la tino pele pa ia male malo la fa fonga ga malo la versu fu maruia fa malo fo le tino ia le folau o mai ese o tatu ave fatasi vi o le tatu matai e le langi wa lona lava lo fa o tatu o lie fo ne aso o le aso o fa ile tua ia tatu ori matatu fie iai par patia le ngale le o tatu tapa o sidi le langi mori me fo tu si fu ne tai ha mor ma tu wola o le utaro fsil fa e manua le mala nei foi taia fau alo fo taro matai tau tai taro fo longo nei aso e matato fo lau le lao na alo fo tatu e nei foi aso lua se folo male baru e aso o aperi lau taro fo longo le wafe lua se folo male ono se mai la fa fonga le por klabe malo le taia arbedi samos folima eva todo amore fonga ngal man tasha ba no se son mai sini on tatu Facebook para YouTube Radio Samoa Sarah Tasipatia malto ona nei tamai meni tau tuai no se pa ele tu la se folo le taio nei malo sumano se fomaria galmana ya lange mama fo elo sunga le awa tavai fa aftai le nga le tole nei fo ia so fo sa mola tino pele malo le so fo manui fa so la fo ringa o ma pedi la ko ia e va bia fo di le ro tau sangala to wori ka fe le masinga di la so la ko ya pedi la ia pedi la malo fa fa ila shashima afsa le awai mai le mau jane tu la o no se mai la mai mo la fa fonga o le lui tau mo le haso
tau mō le aso. O Yesu o le a lefa male o meka. Jesus, the Alpha and the Omega. Faalinga na mata upu mua mua, a olona foi upu e valu. O au le a lefa male o meka. Ua fetalai mai ai le alii le atua. O loo soifua na soifua foi o le a fio mai. E ona le malosi umalava. O Yesu le a lefa male o meka. Jesus is the Alpha and the Omega. O se fetalainga tu sa o le nei a Yesu. I ana faalinga na faailoa ia Ioane i le motu o pātamo. O hau nei le a lefa male o meka. O loo soifua, o le a fio mai, o loo soifua fo, e ona le malosi umalava. O le a lefa, o le mataitusi mua mua lea o le ngangana e leni, po o le a i le ngangana whaaperetania. O le o meka, o le mataitusi muli muli lea o le ngangana a e leni, po o le sed i le ngangana whaaperetania. O lona winga, o Yesu o le a matanga, o Yesu foi le ngā taanga. O Yesu o le mua mua, o Yesu foi o le muli muli. O se ngangana faalinga, ua faa ngā ina e Yesu i ana faalinga i a Ioane i le motu o pātam. E faa iloa inai, le pule ao ao a le atua o loo ia umia i ona a ao. O le pule ao ao a le atua, e pule i mea malava, e pule i atunuu, e pule i ta i o malo, e pule i tupu, e pule i tangata uma o le lalolangi. O le feauta ua o le a lefa male o meka. Na o Yesu, o loo ia te ia le malosi, e whaato i lalo ina ai, pule uma o le lalolangi, e ao fia ai masatani. Ae whaaea ina le tangata angasala, e whaatua tua matalitonu i lona suafa, i le malo le atua, po o le ola e whaavavau. Samoai, o Yesu e amataina, o Yesu foi na te whaai uina. O Yesu na amataina le ola. O Yesu foi e whaai uina le nei ola. O le whiau le nei e tā hua tele mō tangata kerisiano. E le whaai uina le nei ola, ini pua pua ngā. E le whaai uina le nei ola, i le toto masaa. E le whaai uina le nei ola, i mea leanga, i taua ma whewhae vaia inga. Ua feta lai tu sao, manino Yesu i ana whaalinga. O au nei o le a lefa male o meka. O lona winga, na a mataina e Yesu le ola nei, e whaai uina foi e Yesu le nei ola. O se fe au tāua, mō tātou tangata whaatua tua i le atua, o loo tautua ma au auna i lona fina ngalo. E whaai uina le nei ola, i le ori oli ma le pule ao ao a le atua. E whaai uina le nei ola, i le fia fia ma le pese o le manu malo. E whaai uina le nei ola, ina ua fetalai mai, Yesu pe a toe a fio mai. Au auna le le ie ma le wha maun, ulu whare maia i le fia fia o louari.
tātou fia. O le i unga o le nei ola. O a awa lofa o le atua. O le pese o le manu malo. O le pese o le vi inga. O le pese o le tala e le lei. E pule ao le atua i mea uma. Tātou te tāru. Whawhetai tele le atua. E whaai uina le nei ola. I ou a awa lofa malau pule ao. O lau o fio lava, o le a lefa, male o meka. Fisosoa ni maia ia mātou ngā ruenga ma fe au o le nei aso. E tonu male le iai mea uma. Lou lava suafa Yesu lo mātou alii, ma lo mātou whaola. Ua mātou tatalo atua i nei. Amen. Filha, tell me no one
Amazing Love. Alofa matautia. Fuafiva mose. Le tau tō maru sa mas palima e matonu a mo no was fitu mo ja nele tula hai ono faftai whanonga ale Aro Memorials Male Enterprise Motor Group i manu kaulo awina trai le Porkalame maru le tai au Radio Samoa na minuto na whaka soro pore o tara musika le tai au maru rueringi kai au musika whawhifia oile nei tai au phone wha malas au le tenu le lusi tu te mangaru wenga o le nei fo iasa fo ua tātu woli tō kuatara fitu i le tai au nei wha amano mai so taimi mo tara Porkalame a reto le ola te pena mai le sunga ya pasta la wha na kopa o tātu maru o tai wha na ngangara na mo nei fo iasa lua today in history tana wawai pone mena tupu le aso rosi fulbano a perila au le tai na fitu i le tai au nei mo le wha ponga telefone ngar mo tani a fitu Porkalame na a matai taru tai au se i ka ko se mo mo ngala wala nei fo tai au fo Whaatalo whātu a veta a vale o lunga o le tātou au wala tele o leo o a maitawatu lunga le State Highway lua se fulu Waterview Tunnel on the southbound o le Sayesi breakdown. Isa taimi e lei mamau tele atu nei so o le left lane la o le southbound le na o lo o poloka i le taimi le nei. So mō tātou fo i la o lo o whaimalanga atu. Anga i atu whaungaina tātou State Highway lua se fulu ia o le tūlanga le na mō tātou. Au nisio vaenga o le ala tele o lo o solonga le lei. Le vale o takanini anga i atu i papkura o lo o mamafa i le traffic i le taimi le nei mō tātou fo i apta a vale on a southbound ia pe afa apea o le na wa e lunga o le awala tele nei taimi o le tai au tautuana saonga le mu ma ia lava le ono sa ilunga o le awala mo se fulu valu minute mo te aili tulai ona. Talo fa Samoa wa ule nei o kasu tialu awal suia le ngila wa le kio ai eva mai ina se fulu lima iva kolu amo Radio Samoa vevela a Mai ngā matala nei le tala o le tawara nei fo i tai au fo tama ki makaura o Kilani no whaka whasalanga Radio Samoa se furulo i le malu lūre nei teimi o le tai au. Winga wha mo wina le tau le so le whasolo na awa o alangi le lei le tau i le tele vaenga o au Kilani e le vaenga niso vaenga o au Kilani pa ua timu niso teimi o le nei fo yaso. Luas fulu mo runga nal mafana fana fa mo wina mo au Kilani le sos funtasi lona ma wala lo tai ampe au lia na alangi le lei le tau le tele vaenga o au Kilani te tusa le lei al mafana fana o nei matai hau. Los furu lona mau nunga la venga yon tuatu la strophy o la lang de lei fo de tau ma de fo lang de lei las fo raile fa so fo lang de lei las to nai lang de lei fo de sama la so fo na ba yaso o no mara yato le mana yaso ale u fa so lo inga uma aperila ya ko ngai makai o ma le aso tofi ya ona mo le aperila le a ka ke ngo fo los furu mau nunga ma fana e aso mo me pe au dias fo viva ai o le se ki aso Manaia, so tulanga na ele tau a whanga solo fo ile Porkalame maru le tai au Radio Samoa na fo intarava vai tulanga ele tau telo isi vaenga ni sila fa pena foi ia ni so vaenga o le Kilope Los furu jale tulai ono aswao la le taka mo fene se mika ene ma vaenga tapita mai ona tana tala ina fa vi whanga Radio Samoa nei tai au le tulua ga juja mangaru o le tai au fo ta mo buena mo se long weekend maruia fai nei aso se ne mo ai
Lo se folo ma fitu la wati anele tu la e ono no fa fonga le tau tuar wele sa mo mana tu mo ia o nei foi tai fo no ngal mana se fa fela foi fa talo fa telo tapa anga le o fa talo fa mai du on ta to Facebook ma YouTube ale radio sabo nei foi tai fo kiona from tapa kim kaura ma ro no se fo mo ia e nei ni si mala mai po a feo la tatu ta si mai tolu mo fo ile ngal mana ia ma ro le on sa ile tu no o le sa matu le vai aso sa tau na uma le Australia wa vai aso le na mai vai ngale fa la tu ngal but looks like your manil tayo o le ele o la malta tu tasili mai ba tolu mo so lava pa mai la tunu fa mo moe le o tama mau na mai ano ngal wenga insini o ngal rue sa fa pe ai tau na uma le vai aso ia le ngaso maro lo ngafi ia man na vai aso ia ai tau si ile lo foleri ia ba vento o la maltatu ala le tasili mai betor ya amo ya mo jo telo la jo lo fa fonga le tai mo le tai o lo la ko likio ai wone ngalo nai fa nga download le online radio app ya mo pe ada ngai o lo likio fa ya ma won sa ma jo tal no male isi fo I va ngai le vai aso na se ma vai o so nga fa ya le telefonia ko inga mal manga kola o la likio ya le lan to fa marino ia malie o nga ole ang fa sala na wa lava ia o tato le tio na o nga luenga insigia o lo kama faya ia la sanga fa ia si le kio asa wa ia o nei nga luenga fo le family no pele no o nga luenga ia tau na faya pe ole o fainga le maintenance o nei vanga o tau na fai tau sa o ma o le leila o fai tau sa o fo le ina ia umi ona le lei anto to ia wa are fai ngela ia longo wingala e fia o ngai fa fonga ka ko ki o kasi di mai ko ia le ope ki o le anga le vai aso ia male anga umi ia o nga le fai le ngaluenga fa le te mantua foi le na mai foi Samoa ngai fale Samoa wale va kaunga fai al maintenance of fale ia le fai kai me kaunga fai la no way wa kwa ke re fale kongo la way ia o tu lang fa pena tau na si fia foi mala ba pa de mai na tu ne ba ngai ai ma lo lon sa a kongo lo ko ma yeah okay moles se fila tu na pole na sign ia le fenga trade agreement New Zealand ma India ya o te loe tele company in New Zealand o le am fa fiina o te loe le si vai ngalo te fa longo atu o vai ngalo forest industry o vai ngala petusilin fa moniina fo ile vai nga peona ia na po o le tulanga le leile na o le nei fo ifenga inga mo le sila fia tato u malava fo ia o le avese fo ile le o le tawo taxi e tutongi pe fa pe o la export ia fa pe na fo le import e me se lava la fo I le vai nga tau forestry ia male timber e pe ona iai I le nei fo la taimi o le au nga ta ua le na o le fenga inga le nei ina ia fa tuptupula ia I pe ia le tama inga ia o mana tua inkia o le maku I sili tasile atunu e sili ona le leilo na tu tau tamau ainga ia mai se la afo fo ia tasi te simale laka justice male fa piliona le fa yo tangata a ole anga inga I fo le male le lei o le tamau ainga o lo ia pe la vala o tu fo ia ole o vaenga le lei o le tamau ainga in kia ole vaenga le na ole o target fo ia e tato I nei I New Zealand ina ia avele na ma fa mama venga ia ke ola ia a fa pela ole deal ole o sainga e kele lava no le lei fo ia o le afso soani mo New Zealand ia wae o lava fo I le tu tawinga luenga maua tangata e ma failo fo ia na faingo fie na fainga luenga ngisi inkia anga I mai nisi fa pena on a yen company ia o le telefo ina ava no fainga luenga faino maua e o tato fo I tangata I New Zealand nei ole ia wae fatu ole level tau sanga ele ia fe New Zealand ia India fo le pele santele a sainga ia mai se ku Asia ia ma Amerika ele telo lanto o loi ale pe fo mai ole foto mo se ava no New Zealand fo sanele fenga inga ma India so looks like el diloma le va ma a New Zealand fo ia o India le se tu no le la tele ona la tu fo ngai ne o lo a New Zealand mo jo se mele tele India mo se fira tu no la tu no pitu sili lanto tele tangata ilona population e la tu tilo atu 1.8 India at 1.1 China o tu no pitu sili ante tele la langi e populations le ne so 1.8 India la 1.1 China ku so kasi ngumber kasi India
ai longa lua sai nei lau langi atol to telo tangata ya la tatum toa e baba ya TDA wala le wo man sai ni fa main ming ska nga po pa wal me nga bia ya la wal in ko la pengi fo le la ka ye kering pe pa sai ke fo le lo pose kusi fai ka wa ko le la sai ni ar me nga ko polo ba ko sa ngal ming ska nga po fo le Trade Minister Todd McLean. Awal me la mga bia ye shaki le po la pala inko lang pengi ki o kering pe pa sengi. La pala inko lang pen. Ya al malanga na ke ngal Trade Minister lo ye foi ni so sui mai si foi party. Ya mala foi business uma. Ya le sa ye na po na paule vai ngalo titi lo at foi le wa laki. Walang ina le pai le vai ngal malo sai ni le trade agreement ma intia because all New Zealand first al party le ko ki mai all pe va va samare mo se pides vale New Zealand first la ku ke le fi lang ina le tulang pe lau ka fa ku la le fi va samare all le pa wa ana le lang ina malo se le pai le mo numero e pasi ai le sai ni ole free trade agreement a New Zealand mainti ia le ia ko ngola ke dinka ko lo avio inkia ia ke le fongi lo inkia mai ngila ko ia ke dinka ko kale feu al fa kai lo yer kale feu maka fa kai la wai kale feu wala wo mo sai in fe nga po e fo taro di tilo tulanga lo ia le stock o le swa o New Zealand time nei ia foi la ni so vai nga tai i vai nga le shakile stock o swa o lo nei o le fo wai nei vai nga o di tilo ma lo sui tulanga ia mai sa o lo di tele mata vale tele fo ia fe i solo ta i tono le tenu ia te lola ka release like detail malo nisio o restrictions manisio tu la fono ina ia fa fa ngofia fo le langa o ka mai piko silin kele pensingi le fa nga le vai te i wa a fo ia le tato stock le o ia le taimi le nei fo le update muli mai fo o le numero le ia po le a fo le kele o le pensingi ma le kiso o ia a fo la ia to e lima sulta si a tesima le valu ia aso fo ia mo le pensingi a o le kiso fo ia fa sulta si tesima le tolu ia o le a pensingi ia ma le swa mo afio valele fasu lima tesi malfitu o le lana ia lo le fofuanga fo ile wa mata ona fisu ia ia nei swinga la iti taimi o fainga malanga la fatsa inga po loli kikele wa kama ia e la tau te fe ave ia uta te sele o le afa atanga ia wa mana tu o taimi le nei e ia le mama fa atulanga ina e fa kanga ile loli ona fe alwai e ia fo ile foi numero ona fainga malanga e fa atanga mo asu tasi o le taimi la le nei o le wa fa kanga fo ile inga ia kusalava pe vale mamafa a ia fa ki ai le alu toi foi mai foi lele ina ia kama fai se foi le kiso e mai se lava la wa nai loli ia kikele fa nga inga le kiso e fa pena foi la i nai electric vehicles o le foi o le ai le swinga mo la to pe a fa pe electric vehicles se tele foi o la to te a fe ave ia uta mamafa o va inga foi na o le ai nai swinga i le nei foi lava time mai se foi e fituia ingo la tau whainga malanga I lungo a wala oi iei taimi o le a whaatanga ina mō la tau e ma whai ena whewa ia wa e whapena fo I lungo motorways la tau e ia taimi whaapitoa fo ia whaatulanga mō la tau ai pei o le a iei nei suinga ia ona o le tau ma whai lava fo ina ia puti le sua au le isi kaimi ia ma whai o ngā lua uka e alu le kaimi e kasi o whai tau wana po I le swinga fo le ua wawena sui mai le malo ele ieingi ele I tele ni ai men se manato le malo e umiona to sol fai ngola to fai ngona va venga fai ngole al malo il tulanga le ia onol titilo le fa sao ino swa wa na pawa la titilo mala va tele lo fa fo mala tuno pe ia lo le ye a o ta vale ai le mai temi a men ka so ska vale a lodi ma pasi e ye a longa ma fa tapulaina e fuanga il malo si o le pasi po le loli so lo la manatu a ma fa kele la le lo le loli e a ko le ope mai fol ma singa mo wa ma ka pipi ka pipi le loli il o ma fa ka ngalo ul pa ko le fa ko foi wa fa pe a ko nge ale lo va ya so o fa ya la me le loli o le overload ia po over ma fa ya ka ke lo le ya
ka ko ka vale le nge o volol mama fa e ke fa no lo wa makang kau pa o ka io o le safety fo ilungo le la tele Yes, ia yeah. wa ia le fa la vela ve ono tutupu a le le siaki a uma o va ngo le loli e mafai ona ave ile utale ia o le a kele fo inisio fa la vela ve fo e ono tutupu ilungo le la tele ia so ile la wa ti fo le mala va le mai le situ ia a o le tulanga fo la o le umio le a ia loli ma ta pa le la fa ngai na fo le ia wa le la mo ko ai ba fa ka kula ko ka ngai le te ma sani na ye ia ku ye o la fai loli fai fola ko se fai o le tulang tala no il fa sa ino le swa u tono New Zealand ti lo tu ni so fo fanga mamawa le so fo malo loina a me se ale fai ngo appointments tanga ta fo le ia o kako a kako manga o ka ki va fo mai e pa wal me ia face to face ma fo mai ka ngo fo mai la fo ki ngo fa kwa a ni se fo fanga lo ti lo tan malo mo le so swani ile tau fa sa ino swa o ma le pensino lo ine all fai appointments lungo le telefoni ma le video pa support video calls e se foi fai ngo yeme ia o le a fai nga ko fai nga telefoni ai la to o e lo mana na o fo ile anga ia tu ona lava fo yo le tau ma fai ia so soani ku so le tau ma fai nga le health la to ia la to manatu so soani fai tia ia feo inga fo ia nai tangata ona o le tulango lo o ia le tau ngata le swau ia o le la wo fa malo si ai ile mai lato a ko ngoi manga ia le fa nga mai le telefoni ia po le vaenga la na video call e fa nga la appointments ai afa a pea lava mota to wa makwa ila ngonga lava le mana o mia fo le ta sawa ona o le fo mai ia ele o ia se tulanga fo le ono tau fia i tato a wa ia te ia o ke lo fala ina i tua ama tutua manai e fainga ka fo le longa access telefoni ia te la ia ale ia le tanga ta fo le fale ka kawa onga vili le telefoni skoi inga masilo matua ia mautinoa o lae e anga mai ia malo atu fo ile fo mai la to ia ona ia ke ole onga o trusting ale le system ai ole tulanga ia ole le ia ole alwi o e va ai le fo mai but ole fo ia ka ma file health ia ma fa ma fale tala vai e fe so ani fo le malo le tinu ole tulanga tau tale o ia le pensingi le nei vai ta so again to fo ile va ngalen tata no fo loli le fo ise situ ia o se fo tu le fo walanga o tato a o na mai tato na pa wal me olva o lo o baba ia ko la ka ngo fo mai ia o al me lo vi ma fo mai vai ale me nga o fa ko ngo ia fo la au vai fo la au ale bai o ile ia la ko se fo la au bai o ki a ko pisingi se ka ko ia pa to fo vai o la ti lo malo ia fa sa ina ia le pensingi le o e vai fo mai ia langa a lo ka minga mai ka ko pa wal me on ba ko la ka ngo fo mai le mga me se kel fo ngi ma se video call mai fo mai ole ia ta taula vale a tato ia nga ila vai na ia sa ili alef so swani e tala fe unga lele mal fa le ko ngo ia tato ai sa le a to lo se fulmi do to lo cha no le to la fitu le to mo le sa mas fo le mai eva to a mo a mai fa fa mal penino je fa le cha ni so ta fa sa lo fa business Wala siya tato ni pochi wanu wala walang tuna to lolo tato manual tayo fa nga nga reto le olam. Pero man sa nga pasta la fa na ko pa. Kia ora, good morning.
Radio Samoa. Tasilima iwa tonu amo. Tatolunga le awala ave ta vale mai ta watu le taimile nei ala nga mai mangele anga iane I le malaiva alele on State Highway Lewis fulu ao o faisi pisi le taimile nei o le tai ao lunga le tato Southern City Bound o mai ta watu I le bainga le City Bound o faisi mamafa mai ngai papkura aluaku takanini Drury malanga iane totono o manu kau I le taimile nei on the southbound le o mai ta watu ia o le anga SMA I le taulanga o lo faisi pisi le taimile nei ia mafasu solo kwa lunga le tato Central Motorway Junction links I le nei fo I taimi lunga le tato Northern Motorway southbound o lo maita watu faisi mafa mai ngai Albany anga ianele I Constellation Drive ia Esmond Road fo I le fasu solo angel tato awala lau papa o si le traffic le nao lo o iai I le taimile nei lunga le State Highway su maleono nai vaenga lo maita watu faisi slow mai o tato mai I Westgate anga iane Lincoln Road I le taimile nei ia whapena 40 Point Chevalier Nei vaenga na awala avta vale o leo mai tawatu ia ua amata ona pisil nei taimi le tai au manu ia whainga malanga leo te sulu ono minuto en ta leo le tulai fit. Talo falava o a Lapi Marina, mau belo li tio, I le Radio Samoa tasilima iwa tolu amo. Ta pena whanau malau a inga atua, mo se ta whaonga winga ese le Auckland Zoo. Whaalongolongo I whaatal noanga le autau siman, patamata la lata I Leona, Taika, mai si manu mai Afrika, Australia, e ova hatuma le tolu wafe manu mai so se tuo lalangi. Le Auckland Zoo, whaata whauta mai tima le ainga, o se ausere tumu I fianga, tuatusi Motions Road, Western Springs, Aukilani. Aukilani saute, o sa ili se sa mo oe malo ainga, o le Enterprise Motor Group manukau, o lau fale ta vale wha moe moina. I tele ta vale matango fili mai ai, tele le fisosoani o lau whainga luenga mo oe, mo se ta vale talafia ngai, su mai I le 5 Grey South Road I nei manukau. Asias fo I le upenga ta whailangi enterprisecars.co.nz, pe vala au mai I le oval selau, 5 lua tolu wha. Enterprise Motor Group manukau, sa ili, fili, ma ave loa lau ta vale. Talofa Samoa. E mawhairu sosoani atu Dr. Chen I ngasi o le maisoka, toto maulunga, ti ngā le tino, whaapa ui no pauna, maisela, mangeso ma le kānesa. Maua le tia whaamamai lo puta ma le paste mo nifo ti ngā ma le whaamalongi no lo fufonga. Whaapea products po o loha e sosoani e whaala ma le mole ma dark spots o fulinga. Ua tele ungali I wa mawala tau pepe o nar sosoani a Dr. Chen. Ala au noi le lua fituono tolu fitu, lua fituono tolu fitu, pea fiuane I le lua ono, Great South Road I Otahuhu. Ta lofa lava, o le si ufofonga le neo Samoa, le Radio Samoa. Bread of life, sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Malo le soifua manuia le tatou atunuu ma le tatou polokalame masani lenei o le areto le ola malo lava le soifua o le fataoto le mataupe 2 a o le fai upo e ono e faapea a o ia le tamaitusa ma lona ala a o ina toe ina lava o ia e le tea ese ai a le upu o lenei aso tapena lau fanau mo le ala o a ngai atu iai e ai whaupunga mana i lava whapea aua e te tapena ina le ala mo lau whanau a e tapena lau whanau mo le ala o lo o a ngai atu iai e tele nei mātua e alo lofa whavalea i la tau whanau tele tonu fo e whapena fo i ka ika o lo e mai mo mai tātou te mana na o umalava e whaia ia mea umalava ia e mana na o ia tātou whanau le teimile nei o isi fo i ua tāpena me fo i o le lumanga ia leile whaatauwino se fale ngai o se okali ia o se tā vale ia o teu ngā tupe mo whanau le lumanai
o le whaongaina le lei o le whaonga le lei ina o le whanau ia onga whamaoni ave ia onga tamaiti peitai a whai ena o le paulina o le mea o lo e tā pena iai o le itu whaale tino o lau whanau e le se kiua pe le malu pui pui a toa foila lona lo manai e mawhai na ia maua mea malawa i le tino le ki ka pengainga maua le poto ai a whai e te le tā pena ina lona i tū whaaleanganga e ala le i lau whausia o lona o langa i ala whaale atua o iai le finangalo le atua maala o le atua o le iunga o le a mawhai o na maunu mea malawa ia e te tā pena ina mo lona lumanai pe a whailea e le ai se soifua matau o lo walo i le tua whāteita inga e maungungu mea umanga e ki whaia maununu le potonga te maua maununu lona a whape maanga ia sanga ngaruenga i le lumanga e mafua mai lau ka penganga e maungungu fo i le melena ma le kele o ngisi mele leie ki ka penga iai a wawhai mai tala le tuspaia o le matau i le tua o le amatanga lea o le poto o le wisdom le whapetania ai o le poto fo ile elenga o le poko fo ile a oina a o le poto pe ai tu spaia e loa i lo watali ona fai ana fai unga tonu male sao ile soifuanga le nei ele maua i fale a onga le melena ele maua i seisi lava le melena ai maua i le maftanga a le tangata ma le atua e whanau mai i le soifua matau o le tama po le teine i le tua so le upula fe merkala puspa ia na whaitau ina le amatanga a whai e kia o le tama e tusa maona ala o le ala o ala ia o ala o le tua whai mai ao o ina toe ina lava o ia e le tea e siai so le upula mo o i le aso le nei whai mai le fionga o i le upu le nei tai au ta pena lau whanau mo le ala le anga ia keiloa e le mawhai e lo watali po lo whawhine le soifuanga le whatali mai le ala le whakali mai ai mawhai o ngai mawhaia pe a whai o se tama e ola e ua matau i le tua ma oa oina i ala o le tua e ke umakula o e mele o langa le nei ai ala e ola e lo watali ia ua se kiua longa o langa e mafua mai ona o le mafutanga ma le tua e ala i ala na ea o oina a ola i titi lona soifua le tua e le aise ala e sili na se kiua mo matou whanau ma se tapenanga e sili na taua o le a o oina o i latou i o wala a matua e oia e le to e tea e se mai ai whawhitai Iesu so soani na i matou whanau amen. Shama Jehovah Shalom Betulo Filemu Jehovah Nisi Betulo Umanumano Jehovah Rapha Vafetewo Ira
asking price mo le pese yo shama e na wa toe Fabio jalo jalo tale le tu la e fitu la solo se fu ballo a perilo ar mena tu prene ya su tau sanga bye. So sanga te siva tolu fitu o se taimi mo mua lea na whaatau nuina ai se commercial flight across the Pacific na whapenau na whaatau taina e Pan Am. Ta siva lima lua sainia le whangainga le file mu World War II Pacific Peace. Tau sanga lua afe lua se fulu. Ia na tau fia ai whainga malanga malava vaalele commercial and domestic flights is sono Argentina mai ile so se ia o ia se te mai la so mua saluai ile vai taimile na le malosi o le sosola le kovitsis fuluiva e pe ona yai ni sino va ainga mena tupule nei aso i tau sanga fo i wa mava. Aha se whaila tala ele mahi winga tama se i mai tau i se whale amma e tofu le tangata manai ana tanga tolu i le whai uawa wasa sau fo i lo le anga tala tala no i nai tama i ta i a pei ua lewa ona tau masani o le nā foi wa e pula toa i le teine le nā e umilona fonga ma asanga mai o e einu tāpia o le teine le nā o le sifa pamupia o le nā foi wa loto le anga wa e wha i via tulo umata ai ata so kua se i o maa siva mapasili ai pe whai sona aina se sole le fefe se fai ma se fata tau o le fafina fai lona to a lua to a fale whanau o winga tau wha pili ua pei oi o sifi a huia i le fale se vai le fafina mata maiti ta lofa oi le tau sala e se lo mata ta o le fasili fia malama lama o oi ua whai so wama e o le nā me e le ai nā o au lava masi au tama whai o e tutu salama ta ua o au fo e le i whai a so to alua se so ia e tina ua o te lole le lava lo to alua ua o ngalo wa fine a ole la fo ye mama fa fine asili ai sole be atu ole mele amo se talinga ai mutu o tele fia futi ulu e te i fo i wa ma fia la mutu se sole le fefe se fai mo se fata tau ole fine fai lona to alua to a fale fa now o winga tau wha pili ua pei oi o sifi aluia i le whale se vai le fina mata maiti wa e alita ua whai atu le fina whai lona to alua se wale aina po i le maunu wha alele le fo i au ta ai mi misia i le nei po e tasi ai alu e wa ai si ma fine lai mahi e sili atu o le whai wa ai asa nai lo le mamau i tu tono lo mata se sole le fefe se whai ma se whata tau o le fine whai lo na to a lua to a whale whanau o winga tau wha pili ua pei oi o sifi aluia se vai le fine mata maiti Besema se sole le fefe se fai ma se fata tau o le fine fai lona to a lua to a fale whanau o winga tau wha pili ua pei oi o sifi aluia i le fale se vai le fine mata maiti aluia i le fale se vai le fine mata maiti Radio Samoa, tasilima iwa tonu amo.
In this update, the historic signing of a free trade agreement between New Zealand and India has been marked with messages of praise and gestures of friendship. Last night, our Trade Minister, Todd McClay, signed the agreement in New Delhi with his counterpart, Minister Piyush Goyal. Afterwards, Goyal gifted McClay with a cashmere shawl and a sculpture of a mother cow, while McClay gifted a framed Black Caps jersey from the T20 World Cup final between New Zealand and India this year. He described an image next to the jersey, which showed the pair playing cricket at a fundraiser in Mumbai. The Honourable Piyush Goyal, in front of a large home crowd in his own electorate, bowled the New Zealand Trade Minister, and so there's a photograph of that taking place. The suspect behind the shooting outside the White House Correspondents' Dinner is appearing in court today. 31-year-old suspect, California teacher Cole Allen, was armed with multiple guns and knives with written documents outlining he'd planned to target Trump administration officials. Trump told CBS the suspect was radicalized. His brother complained about him, and I think reported him to the police, and his sister likewise complained about him. His family was very concerned. He was probably a pretty sick guy. Potential trucking rule changes to save fuel. The government's come up with a plan in case the country moves to phase 2, including allowing some heavy vehicles to carry more per weight per trip. Regulation Minister David Seymour says they're also looking at changing EV weight rules. He says electric utes are treated as light trucks because of their weight, and that's something the government wants to fix. Increased sightings of a native bird rarely seen in central Auckland could be a sign urban conservation efforts are paying off. Conservation organisation Urban Arc says it's received reports and evidence of kaka in Epsom, Grey Lynn and Point Chevalier. That's news. In sport, Blues boss Carl Budge wants to keep Super Rugby's Super Round on the move. Many are labelling the showcase weekend in Christchurch a resounding success, coinciding with the opening of the city's new indoor stadium. But Budge says it could work in rugby's favour to bring Super Round north. There's no question we would love to host it in Auckland. I think we'd have to do something incredibly different. It would be something that could really get people in Auckland falling in love with rugby all over again. That said, as I say, I tip my hat to Christchurch. Yeah, it is a great place to run events. A second-tier Black Caps side has fallen to Bangladesh by 6 wickets in the first of 3 T20 cricket internationals in Chittagong. And the women's Black Sticks have fallen 3-2 to Argentina in China. That's sport. I'm Jodie Gill. Talofa lava, o le si'u fofonga le neo Samoa, le Radio Samoa. Tātou toianga le atu I lunga o le awala tele a beta vale le fo I lava I mai tau atu le taimile nei ia o le nā lava ua a mata o na si lunga ia si le pisi o tātou awala I lava le vale I papukura matakanini o le mai tau atu whai asi mamawhai le taimile nei pena fo I la leanga ia tui jury I le taimile nei o le tae au a ngai mai lunga tātou State Highway lua se fulu mai tau atu Wiri Industrial Area maleanga ia tula nanga ia tu I le tātou malaiva alele o lo faisi pisi le taimile nei lunga le tātou lua se fulu a le mai tau watu George Bond Memorial mo mai o lona winga whai lava fo ispisi o le vaenga le na o le awala mai se fo I maleanga ia nei tutonu o le malaiva ale o lo mai tau watu le taimile nei lunga tātou State Highway se fulu male ono o le fo I wa mata o na faisi pisi mai I le vaenga le Western Springs ia aluanga ile na ile Point Chevy le taimile nei lunga I Massey Road o lo mai tau atu fo'i and te added to South le ua mata o na pisi le taimile nei tātou a ngai atu lunga le tātou awala lau papa mai tau atu fo'i o le nā ua mata lava fo'i ia o na pisi le taimile nei o Nera Road o le fo'i mai tau atu pisi mai I le nei taimi o le tae au Twin Coast Discovery Highway faisi pisi o tātou malanga ia tule na ia tule North Shore Constellation Drive le fo ilo mai tau atu taimile nei vaenga na o le o lo mata na pisi nei taimile tae au leis fa lava ta vale o ia lunga le awala le nei fo taimi ave ta vale tau tuana saunga le mu 5 minute wa te ai le tum lai fitu Radio Samoa taslima e vatalu amo Malo se whamoria le tino I lau mai mamala whawhongara ne fwoi teimi o le taia o le waingala tamaile nei I le tala o le tau. Wawa atu Samoa le mana I langi le mea le tau Samoa. Lua se fulma le luolo I le mawhana le e Samoa.
nei time le tai o te ala valu Samoa winga le tau Samoa le so la fa solo lang de le awa fo le tau e foi ba ngo Samoa pa o timu ia mole nei fo ia so lua tolu se fulu ma le tasi degree Celsius mo runga le vela le Samoa e le nei aso lua se fulu ma le ono e lona mawalalo ia fa mala tu la tunu o taru tala mai Samoa o la fain tu na tu mo e pe tala tu la e valu e le tai nei ia abono fo e fa fe la in fa tala fa tu pa o malava al maru le tai mai mo on Facebook, mai YouTube or Samoa, mai America Samoa, fa pena fo Samoa, ia mal ta tu wala leo Samoa FM 106.1, malo la versi fo maria. E ne fo time ole ta help. E fo mai ta ole tau ni New nei le te lo vainga o le motu saute ne fo vainga ta help ta fa tu vainga ta kalame. So se vainga motu saute malo la versi fo maria, mana ia langi leo le tau i Westport le source fo valu mo ngora malu le air. Mana fo langi leo le tau Wanacast fo rival mo ngora malu le air. Fo valu mo ngora malu le air team mo langi le fo le tau. Mana fo langi leo le tau i Queenstown. Fo fitu mo ngora malu le so. O maru langi le tau. Fulu ma le balu mo ngora malu le air. Mana fo langi leo le tau Nelson. Fulu valu mo ngora malu le air kai Cora. Langi le fo le tau fo rival mo ngora malu le air so Invercargill. Pasaron awa le tau langi le Fulu Maleono Marunga Maru Fama Wina More nei for yaso Greymouth la awa pa utimodi so times for fit Marunga Malu no Baba ya tu Blenheim lang de lele tau le so Los utasi mare ma fana los utasi lona Maulunga Alexandra los Fulu Marunga ma fana lang de le for the tau nei for yaso Dunedin lang de lele tau mo tau le so for river Marunga Malu e mane ayo kana stete ma lo la versi fu Maria nei for itaya fo mane lang de lele tau mo tau le so mane fu ma fana los Fulu lua e lona Maulunga Tato babai le motu I matu le pi Tala vungu motu matu I kai taia Luas utasi marunga na mawhanwhana la whasona na awawa Pa uti muni so taimi le whiawhiana nei La mua morning tone whatala whatu na nei tai au Ma maro le tino Tato pa anga iso se banga la mua morning tone Tato ma futai maro la versi fua maruia na nei tai au Whasona na awawa Langi le leifo le tau mo tau le so Sfulono marunga na maro lua le so Whanga rei awawa pa uti muni so taimi Sfulu iwa marunga na maro le ea Tauranga langi le lei tau le so Luas fulu marunga na mawhanwhana tau po Whasolo ina puaoa Awawa langi le leifo le tau Sfulu fitu marunga na maro lu Oroto rua Awawa puaoa po ni so taimi langi le lei tau Sfulu marunga na maro le ea le so Palmerston North Sfulu iwa marunga na maro le ea le so langi le lei tau Awawa ni so taimi Mana e langi leo le tau New Plymouth Sfulu marunga na maro le ea le so Mana e fo langi leo le tau Napier Sfulu iwa marunga na maro le ea Masterton Langi le leifo le tau Luas tasi marunga na mawhanwhana le bin Whasolo ina awawa langi le leifo le tau Sfulu iwa marunga na maro le ea E neifo yaso Hastings Luas fulu marunga na mawhanwhana Langi le lei le tau mo tau Luas fulu foi Marunga na mawhanwhana le e Gisborne Langi le lei le tau Kirikiri roa Hamilton Malona Sifo Maria Nei tai au whasolo ina awawa Yep, alangi le leini so taimi pa o nai wanga le oli mai fefia na nei los fulu marunga na mawhanwhana fa mawina mo kirikiri roa e le nei fo yaso fo Tama ki makaurau au kilari no whanga whasalanga radio sa mo se furu il maru lure nei wanga o le tai au wa mea tule wa matana tau langi le mai a tata mai langi nei o le tau nei wanga o le tai au o winga na o le tau mo nei fo i aso lua whasoro na awawa pua o fo ni so taimi o nai wanga langi le lei fo i tele o taimi o le so los furu marunga na mawhanwhana fa mawina mo Tama ki makaurau le so tai au pe au lia langi le lei le tau le tera wanga au kilani Tusa le mawhanwhana nei matai hao Ainga yon tuatu la stofi ala langi le lei fo le tau Telo baenga o kilani langi le leilas for reile Langi le leilas to nai Aso sama la so fuara napa yaso no manai atu Papa o manau tu ina mai la vai tau nei taimi o le tai au Manatua maruia le tau le maro le tunu o lalam papa au ni sa vaenga o le kilope sa furu o taile tu la fitu Malo fa taile fati se mai le tau pakala me maro le tai au E le nei fo i tai au Fau sole Manga ia mo ia sole lau wawako le aso ngili talo le tau ni mo tato O la ukala lau kikira la wawabai I won't be surprised for le bat ua se kai mo fai on le tu sanga po tu sang fo a sau se kala la kamela u ka ava i tau ni tu sang o le apelila piko sitting nga ma fa fa ala ki kilo ko temperatures mo le male mana yo le tau so pa ma nga ya so ale mo ki kilo ko ile fa solo mo yo mela to ai
Olha, okay, ko ni. Pe anga le kai ao amal ma le fia fide pe ko lo ngai fo ele a le odi a. Wa se la wa. Lo, ia fai e pe. Fa mo. Yeah, to be continued. Alo va ftai le tano le nei foi tai hao. Ia o tala fia na mo New Zealand. O le o mo sai ni le free trade agreement po. E tono malo in tia o le tano pe silinto tele tanga no foi 1.48 billion Allah so le coffee feri ile pa pe ai o sai nga ele le ku lo sai 1.4 sai nga le 1.8 tia ia inkia ele la mo kwai atamai fo ile fu fa ka sila la to e uia alo fa ka ke ia le o lango ina baba se mare Winston Peters male New Zealand first ia so io ka ko nganga wa fo me la fo fa che fo ia baba se mare ma la ko ba ia ana le io la ia fa pulo le pa lango ina pasi o le fo ba ia le fa fo na pasi le ia la tatu va vai ia po anime le ia ali mai le fo tu la solo ke fa ko ka lo ngai nga fai kala stete solo fa ko le malai fo le kala se kan pa ma ka ki aso wa ma ngai le malai le fai uma limba le ka lo nga fai le weekend le ki a ko super rugby ile lo malai fo ka kala le malai fo le a kala ske oh solo se malai nga ma ngai solo o le ma ngai le malai ai e kava fo le ye lunga po ala ki mu kamba ia wala ngo kala ske ke le ngo ki onga ko ki onga ske ili po le lau ka alo la mo kwa malu le ile le nga tala uta alo la mai mo fo la to ba nga ya ma nei fo to telo la to sa mai mo ina ta alonga ya le ko ke ya wa le ya se ma nga yo le stadium fo ile ai le ni se o mata ya le la na o le ma nga yo fo i wa kele la maka ya kele fo i ma va no na i pisingi sila i ki fo i la fo sa ya e fa ma wa fo nga ya la ko si pengi fo yo le weekend la so asa o sole o me ma nga ya wa le tau ti lo to lo tau fa lo no e ma nga ya pe ko fa ko ka kaol po mo ko ka kaol po ko again kamanga ya wala nga titi lo tu ma nga ya le mo fa kal malo le mo pisingi si ko ka reske ke ya tanga to foi enjoy la to weekend ato yes ya wa kasial malai fa solo mai ka lo nga las fa leile aso ko ngai ya ai umala sa wa ma nga ya ka la malai fo le ka reske ke so ma nei ya le foi mai foi pe fa solo pi ko uma mai ngi au kirangi se si super weekend super rugby ma ngai se ave ska ku si vainga le ia ya wa le nga fia mo ku pe o ki langi la ko yes ma nei ya le so o le ala ta no wa mai foi pe fa solo ya un bol lo kala ke fa solo mai si va ya ma skari foi la ko le fa pe la fa nga ka ko ni si la we ma skari la ko yes lo ya nei ba nga na pe o le so la ka nga ki lo kwa ma nga ya so ma la so kala ke malo well done Christchurch le si tuna mana il matamata fo le ono le au lava fo i pe ya ono o fo ile a pisa fo i fa tala nei taimi le tau matematenga fo i le tatu moana Pasifika po fe fa o te fai atu la o le talinga mai e Christchurch e mako ila ngonga fo ilo ka ikaloto fa fitai fo ile ona e moni lava e fai mai o le au ele o fa pe o patino se atu no se tasi ai se le lo fangia ya ke la ia mako ai fa o wa kuis pasenge ngai Christchurch i le weekend se ma vai atu nei ai sa le mata je fo mele ko po mai America di o mele ko ila mo kia fo sui fuari o presking America di mal molo ye nei okay fa ya ku wa no ti lo mo to wa ko si ngia fo i le pui nga le FBI America o le si ngia fo le ai sa na mo ko ila laka ka lenga se mano fa tu pul fa lave tanga to vale no le president fo le al me ka o la wo lo le ya fu I mean o kula fongo ya le FBI la ko lo ke lo le ya le sa ka sa ko kongo ile la ka le ngo ka ka le se mangu finally president America ko mo ka o kia so le ko la ki lo I fa mo ko ai ya o ta mo ftanga o la sa
look forward mo ka enjoy la ko fo I ya ka la ulo ko America ba ya le se mo ako por fa la veri le la wa lo male le taimi fo le tu la ia fo il fam sinonga ia le na fa tau ina le na fo fonga pa te ia manga ia fo le am fan ko su e kong po ai te tono le FBI o mafai nga la nga mafai nga sa watu le nei tanga tau ia wa e ka kaunga makwa I malu pui nga uma ia le mai tau watu e mawane o tanga sa ve mafai a onga ia a le fo ia o tala mai o le lavanga iai very wa uma lenga detail uma ia nga plan mana fo fanga uma fai ia e fo mai lunga o le loto ita fo le lai kai o ia uncle but o fo lai na yona ainga o le na fatal tala noa o la lava sa concern ainga ini tulanga fo e ka masalomi ai le fa le tonu po le ngase a tonu ngase lo na mafau ia fa penga fo le kalime Trump la to a ko ngwe ngase fa ma fau ia o lai o na fo o mani tulanga fa pe a le la o le me fa ia o la fo na vavele pui ngol saunga le mu Trump lo na ainga ia le fo isi fo le nga la ve le fo I fanga nga mafai ona fa pa le taimi ia wa mafai nga la ve I so sis ia asa le fa tano fa nation na no fa fo mai taupo nei tai o I lo titilo tu anga mana fo nga mai nei se fa le nambu ai pe fo nga mai fa le ne fa nga ina nga o se ia le meth fo le ia le melale mo ia ole ia la to no fo tono fa le ma fa ia ko ko ia fa ngai fa le o na fa le fa ko fo le ki lo ko I tau po ma le mentu po mai fo la ko pi ko so taimi le va vea o le sosale na ile le tulanga le na I Tauhara Road I tau po ai ko alima la ta malolo ai o mai tau atu le ua la lo fo le va inga le o no se tulanga na ia mai o le mai le va o le lu sul valu anga le fikus fulu tolu tau sanga o la so ia o le ua I le va inga le ona o le tama fai fo le o le mea lava na fua willfully setting a property on fire lona winga o esenga uma o nga fai la ko tulanga ia o le ngausia ina o le meth ia ona tama fai lola ia fai tulanga ina ia ave se evidence a wa ala nga fai tu e tangata tulanga va pena I solinga tula fongo o le susungu inga ia awange ia ini tulanga fo ia fai ona maua ia fai loa ia la tu solinga tula fongo sa fai asa le to mo re samas fulima eva tolu amo sful valo lo tane le tulai fitu ala ka ko wasi ile moto matango fie le motele sala fai sala fai au le samo o le crew fa vi fiangal tai au le moana ila le masina o mata ango bedina tauta filano lano wa I pe yo susana be o sei a eta oto watu manga afai tele tonu yo winga mana suma tama futa o tele pelo ya te ole la masu e yo tua o ila umasima automotive no a bisia o ya ole ma we papa sa tawo if my little yo love mutulea la fa yo love mutele la valea valea lo fo ile ya e ma we fo ile fuli malesea if my little yo love mutulea la fa yo love mutele la valea valea lo fo ile ya e ma we fo ile fuli malesea hey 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 se la fai aurele hey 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 o anga I fanu malau anga nu lo tu mau be fava mau e malu lava ono Yesu fa mole fai ma vai su le ai si tasi folinga mata e pele lava o lo fatu fai uangalo ya oile alo famale lo tuma wala lo saufo ila oi saufa ima io auta fa se fai le alo fi amatai ole nu fa longo le se fai mai o se upu if my le alo mutulea la fa yo lo mutele la valea vale le alo fo ile ya e ma fo ile fuli malesea if my le alo mutulea se la
ngofo mai e ilalo malola mai le kipi ai au ke ka alo o ka mai ki o mo kele mena kumuli fa alo ma lo mo lalo ai afai ai esasi nginga la ka ko fai ku fafu vai mai o pule o uma vai ko fia ia le fue mai ko o laula ngai ko si ai nga mo mai fongo o malu mo pa ia e fa me melo ai le loko ka ko pala me fa so sa ko la fai vai mer ko o nga fui fa sale le anga la ko pule nga wa nga e mo mai pule sale aula vai ko pule malai ku fa le nga fulu ma fa fonga nga i fo mo fa mai e pule sa fo finga o lo malai e si o si o mi e fa le loku vai singango le ku malo e pule a sa o lo malai fongo o maki ai ku au pa solo mai le ku sale nga o le kala mana mai ku vai ka si fa le ko le malai le kamau a seka palau di sifo ma palau le fa le fa e pule palauli i lo malai fongo i vai lo a se u a ko kingo le kama ma au le lei sala fa ye o nga mo pa i o le kala le lei mi kai le loko fai ma sei wa sa fa la le lei le mo fai ma fa i la sala fa ye au le lei Never mind la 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 yo no mutule la fa yo no mut fele la vale ba le lo fo ile ya le ma fo ile fuli male sea Never mind la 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 yo no mutule la fa yo no mut fele la vale ba le lo fo ile ya le ma fo ile fuli male sea Hey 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 se la fa ye au le Hey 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 Talafalava, I'm Annie Pulitiwatua and you're with Radio Samoa 1593 AM. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. People would be much happier if they were as good at silence as they are at speaking. Did you know that noise is the #1 cause of stress? The reason silence is golden is because there's so little of it. Many people don't even realize how noisy their daily life is and how much it's confusing and robbing their peace of mind, family, and health. The problem is we've become so used to it, even addicted to hearing some kind of constant noise, whether it's news, music, talking, television, the telephone, and other sounds. In fact, many of us simply are not comfortable with silence. Even when we go away on holiday to relax, we still take our phone, iPod, and computer with us, or watch TV. As someone said, people today are in such a hurry, we hate to miss even one panel of a revolving door. But some of the best, most important things in life are found only in the sounds of silence. In silence, we can think of what we need to change in our life, our family, our job and career, as well as our own personal character. Silence helps us think clearly so we can set goals and understand our life's purpose. Yet silence can also give us time and freedom to not think at all, but just enjoy life's simple pleasures, like the waves of the ocean, the color and fragrance of flowers, a gentle breeze, or a beautiful sunset. It's in these peaceful and powerful moments of silence that we can appreciate our beautiful world and understand where we fit in it. It's only when we're quiet that we can begin to really listen and understand the people we love and care about. And it's in our silence that we can begin to hear the voice of our Maker. You see, He keeps waiting for us to be quiet long enough to listen. That's when you can start to get peace of mind, learning to live the right way He created you to enjoy. So right now, why not stop, take a break, and listen to what He wants to say to you through the sounds of silence. Just think a minute. If you'd like a free CD of our top 40 programs, write to us on the internet at www.thinkaminute.com and catch us tomorrow at this same time when we stop and think a minute. Oh
Eva Malipese, malo le whafonga Samoa, malo fo ile va ile musika. Radio Samoa #1 New Zealand akoa. Sipso. Tonu le July fito family ngos fana ona so luar na ile so se full value a perila o matala le telefoni pe a ma fa le fa ngai na le telefoni ma moli se family ngos fana o ne foi tai au fo tolu fito tasilima e tolu ya maltato email on air at radiosamoa.co.nz. Mau fo le no lo alta Facebook mari YouTube ar Radio Samoa pule lava le tamara lo matua po feo a wala na fa no mai family ngos fana nei tai a o tele lo pes family ngala pito ngaman mana. O leo lo iele whaamarianga ilunga le api fōlinga mai atu vale te lesi. Whaamarianga mo le aso soifua o si o uso i a la te lesi o tara o moli whanua. O nei ua ato ailo na onos fulfa tausanga vi iele li i nā tausanga e telesis i tūmau pēr le whaamalo longa ia oe e maisela na whaaunga ia te oe le uso. Whaamarianga mai o uso matuangane mai New Zealand nei ia ma Samoa whaamanuia tele le atua. Tātu telefoni, tālofa. Tālofa, tawai. Lo le soifua mania. Ia, soifua manguia. Ia. Nergea koe makoiro whaaga whapanguiangai. Dasu whaaga wala whine wa ako ngeilonga. Korisfol malvalu kausanga. Ia, Valeria. Ia, whaaskai kere a mo me uma e whaia roka maa. A mese foi loko rangi kako mafuka. A mese sia whaangau. Ya mese foi seu korua ya anga le ya ke o ma ko ainga mese foi ya le kausinga seu koma ya alo fakere aku ro korange ya mese foi o uso ma o foi o korange le fakasi mai ya o ar for ka me mangu ya alo fakere la fa lenga kamaki
ia o kai au ia po da so sapo ia fai sa ka konga ia me te kupe marcoina e malolo e ia alo fakere a ku fa kai lava ka mai bola ko alo anga ga va ku ya matoka alo bau tu mal palo malo matoka pare for nei tai au le jeta to bala au le telefoni talofa malo sei foto vai lo sei foto ja aber le mo o mo no ja la le mo ja pa sai la va le usul lo va te lu nei tai au ia o lo fa na po fa manianga o le fa na usita sil fa na ne mai tai le o toe tupu ia o ia o diere le sul nei na e ola mai ai wa to ia le fa su iva tau sanga o lo wolanga fa stai sia ilana pa maro longa ne hasta ile suela pa maro longa ya se oi so avina yo tiute ya mai se lava tau sia o le tina a to te taro ye to e mawani sia tele ta to te ma futai te mo to le fana o mo pe o le tina le maros pai langi po longa lo tu tama ia fa tai o lo tu anga lei matau sia te tina le mole tuai o fa anga fa mnianga il lo was fa nau ia o le tala lava tu si ele o me ai po me inu ia o le ngang fa ia fa tai wo au dia se si tau sanga fa o popo lo wola ia au tiu te lo fa e tono tatu wa ainga papel e carecia eu lo fanga na mori atu e tomaya asia manifanau ya saya monima Angelina ia o uso mo tuangane la ngai tele ya America Australia Hawaii Samoa ia o kilani o temidi ia ia se ma pero fanga lo tinare lunga leina o nita finaso devi Pasaita vai manasasa mola no man via de neiaso. Tana maneta monia fo le neita fo ia fo ringa bai o taro fo mle ko mana o neita ya. Na no to sia kita si lungo tato Facebook mari YouTube o le Samoa ka ko emaili ia malta telefoni ka konga e fa fo mal neita ya o neilo was fanau le ba wala ma ko me alo fa ya ke o pese. Lo fa tol pule ka mana fanga le Samoa taro bokala be malo le tai ya. Se ko e kasia fa mo ngalo ki kila ko le wa e fo e awol popor em fa yang ka fight kaofi kwa ku vai dor kaofi se mai alfa mo ngalo ko alen maya ia le lei e fo e o te lon fa mo ngalo maya Sandy ama pam dia tule aso fu tongane ya tile tuitama o le aso nei lus fulbalu ya o le machine operator au dia lon na ono se fulu male balu tu sang ya le lei ma dia tele la balo aso fu alu fanga mai tufa le autoli ya marfana we mangele God bless mo dia tele lo aso fana le so pe ke lo Malaysia fanga u le ko mai fakasi uma Ya, mai ti sinapatsi avesoli. Whamanianga mo la sofana o la whawhine ia lita longo tai au manuia Daniel Filifilia. Ia lo whatele le tua whao popo ni si tausanga i lo tuputupuae o le asitolu ua o le aso wa ato iai le tolu o tausanga. Ia o leisi fo yo whaamanuianga mai atau ili e te sione. Happy birthday Uso Pauli Aussie Ritzlove and add many more years to come. Alofa angana mai New Zealand. Ia, lenga. Al mele le ma ko fai di fa kwa ka fe e kuku wa le yo ka fe ma ko fai. Ya ba le fo ko yo mai fo. Ai alka ofia mo la vai nga fo yo kwai mai e se no mi lika ngai fai di ya ko amaka ko ya la nga mo yo to waso se fo le aso happy birthday to no sport fa ile pat lo tama sota o ma ile mauta oh yeah fia
utama. Olo, olo, olo utama. Elele me uma. Ile, ile mauta. Oyai. Oyai le fia. Fia, fia. Oyai le fia. Fia, fia. Come and go with me to my father's house, to my father's house, to my father's house. Come and go with me to my father's house, where there is joy, where there is joy, where there is joy, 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 joy. Everything's alright. In my father's house. In my father's house. In my father's house. Everything's alright. In my father's house. Where there is joy. Where there is Salta o mau, ile ile mauta, olo olo otama, olo olo otama. Salta o mau, ile ile mauta, oyai oyai le fia, fia fia, oyai le fia, fia fia, oyai le fia, fia. Elele me auma. Ile ile mauta, olo olo tama, olo olo tama. Elele me auma, ile ile mauta, oyai le fia, fia fia, oyai le fia, fia fia, oyai le fia, fia. Come and go with me to my father's house, to my father's house, to my father's house. Come and go. Everything's alright in my father's house, where there is joy, where there is joy, where there is joy, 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 joy. I was walking through the valley, shadows on my back, heart full of questions, faith under attack. Bills stack high, friends act strange, storms in my life feel the wind and the rain. But I heard a voice say, child, don't you worry, peace in the middle of the rush and the hurry. Door wide open, love never runs out. Step through the word, that's what faith's about. Prodigal child, but he welcomed me home, put a ring on my hand, said you're never alone. Table set heavy with mercy and grace, tears wiped clean when I look at his face. Everything is alright in my father's house. No more fear, no doubt. We gon' sing it loud. Everything is alright in my father's house. Grace poured out. Let me hear you shout. Everything's alright in my father's house. In my father's house. In my
Mr. Cowboy le nei. Whaafafonga ma mai mo mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! Good morning, Malole. On sai aveta vale nei taimi o le tai o fou. I vai ngol awala o faisipisi le nei o le tai o lungo taro highways lava la tau. E le manta watu malanga mai North Shore, Northern Motorway Citybound. Pasi mai Albany, whaasolo mai ai Rosedale, Silverdale, Wairau Valley, Citybound, whapena fo i Takapuna, Northcote. Poloka i ne vanga o tai au. Pasi mai whaasolo mai i Esmond, ngai lunga la wala la papa. Ia ona flow de lea, lai pisi a lai flow de lea mo tātou le malanga mai North Shore, ngai taulanga o Kilani, o e malanga mai Sisifo. Ngai taulanga o Kilani, whaisi pisi lai titi a le highways fulvalu, highways fulvalu le sa mai o Green Heights, North Shore. Pasi mai leo whenua pai, whaasolo mai Hobsonville, whaisi poloka Hobsonville, link mai Westgate, Fulwono, Royal Road, Lincoln Road, Te Aratu, Poloka, na mana ia flow le mai lai pisi a lai flow, ia le va Rosebank, angai Point Chevalier, Western Springs, Poloka le vanga le tai au. So wafia mai le luas fulu, fa South fulu ono angai taulanga ia Kilani, tano lai flow le le ia le luas fulu mana ia, lai pisi around about Roscoe, southbound, lai flow mai, sa wafia le malai va lele luas fulu a, lai okay, fa wa mai luas fulu, Massey Road on-ramp, lai pisi a lai flow, around Puini Road and Lemby Drive, Rainbow's End, anga le link o le southbound o luas fulu anga southbound State Highway 1, poloka ne vanga o tai au. Tātolo malanga le lunga State Highway 1, malanga tu le sauti anga le taulanga o Kilani, poloka le vau Drury, anga i Pakura, Takanini, flow le mai, Takanini anga i Manurewa on-ramp, poloka le Titi, flow le atu Marukau, i Stamaki Road on-ramp, poloka le vanga o tai au. Yeah, and around Mount Wellington. So lunga na la wala nei taimana tau au tavale, lava no sai mato o le tai, lunga la wala pisi le vanga la wala mai saunga le mula ngai tute mga ruenga nei foi tai au fou joy se fulu male ono minuto no tōra tālea o le tūla e walu. Au Kilani i saute, o sa ili se sa mo oe malo ai, o le Enterprise Motor Group manukau o lau fale ta vale wha moe moe. I tele ta vale matango fie filfili mai ai, tele le fisosoani o lau whai ngā luenga mo oe, mo se ta vale talafia ngai, su mai i le 5 Grey South Road i nei manukau. Asies fo i le upenga ta whailangi enterprisecars.co.nz, pe wala au mai i le oval selau, 5 lua tolu wha. Enterprise Motor Group manukau, sa ili, filifili, ma ave loa lau tāwani. O se talafia mo leo sautina, e se full cash prices ta i 5 se lauta la mai le Digicel, e te anga va aipe a lafu sau se le ni tolu se lauta la pe silia tu foi, mai New Zealand ma Australia nga i le My Cash a le Digicel i Samoa, e ma fai foi ona maualu a vanoa pe a lafu sau top up lusfuta la pe silia tu, mai fale o loa supermarketi ma pamu penisini, o le a fai se i le asfrei le aso valu o me, e ia inga o le reifa abitoa, maru e tele leo sautina, mai le Digicel. Ashik Homes Limited. Wala taimi mua le nei o mawhai ai ona rent to buy. E yeisau kiwi saver money nei e talaf. E mawhai ona mātou fisosoani. O le finance e mawhai ona amata mai i le 5% le deposit. Whaatau sao mai i lātou e whausia whale. Whaingo fie mawawe. Ashik Homes Limited. Whafsotai mai loa shemaima i le olua tasi lua fitu o valuli maiva. Olua tasi lua fitu o valuli maiva. Ashik Homes Limited. Amata ile aso mo se tae au manuia. O le kawashoa o lau kamufani inisiua e tautua mo oe ma e pele ya te oe. O la mātau au nanga ua iai a lii matamaitai ua uma o nā o tauina e ngā lulue whaatasi ma so o tau au ma oe ma lau ainga ma so o se whaala putoputonga. Mātau te fitosoani e whautua ina oe ma lau filifilinga te tau i teimi o whaafi tauli. Au nanga e whaatuatua ina mo oe ma lau ainga i so se teimi. Cover Shore, here for you every step of the way.
se fulmal famiru jolo jolo talo le jula balu le jo mo re sa mo nei tai au mana tono mo real tai le lo fumalanga le le tara ma tai le langi nei matua pe nei nei fa na mo le ora nei aso malo la volo sa pe se le mo oi peti ki good morning Now,
talofa Samoa o Jerome Gray le nei. Pe o e ti e lau ta vale po e whaafonga mai I lo maota. Ia tu pele ni lo lau le tio le 15 iwa tolu a mo. Radio Samoa, numera tasi I New Zealand. Down the river flows, down the Vaisingano, oh where my darling goes, oh down the Vaisingano, down the river flows, down the Vaisingano, oh kiss but never tell, so we are oil pele, e solo te whaamaoni, I nei maolo taso o se io o I leoti, ai fefesi o loto ne o mao o li oli, Iane wale taulau, fola vale follow only. Oh, down the Vaisingano, down the river flows, down the Vaisingano, oh where my darling goes. Oh, down the Vaisingano, down the river flows, down the Vaisingano, oh kiss but never tell. Etina lava, se ala naoa, oh se lave mai. Se lotoa, ai uale mawhai ele Manuel sopa, e tau o solava ile mea poksa. Oh, down the Vaisingano, down the river flows, down the Vaisingano, oh where my darling goes. Oh, down the Vaisingano, down the river flows, down the Vaisingano, oh kiss but never tell. Down the river flows, down the Vaisingano, oh where my darling goes. Oh, down the Vaisingano, down the river flows, down the Vaisingano, oh kiss but never tell. Oh, down the Vaisingano, down the river flows, down the Vaisingano, oh where my darling goes. Oh, down the Vaisingano, down the river flows, down the Vaisingano, oh kiss but never tell. Down the Vaisingano, down the river flows, down the Vaisingano, oh where my darling goes. Oh, Whanana Jerome Gray down the Vaisingano le tau tuarwini Samoa Palima he vatolu a mo I ua toe whāman awha minu tono tōna tāno le tu la valu malo whaftaina tunu la mai momala whawhonga nei taima le tai au. Fai whakako sumba lea mai alo so mataro tala mai Samoa nei fo I tai au fau. Malo, isi fai. Ole supa, ole samunsa, sao le meali. Supa, pa alalo toto maulunga. Ole apa uopo na papena, ole papa palo tino ia mauli maso. Avere tene mao. Supa, pa alalo toto maulunga. Ole apa uopo na papena.
tolu amo. Usi mai ala whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafou mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongalongo le Radio Samoa tasilima iwa tolu amo. E whātalo whelo tātu o tunu o denei fo i fou tala mai Samoa usi mai ala u whaafonga. O le alite taide o leo po se police inspector ile mtanga luenga o leo i New Zealand le sunga ya se Missy James Jimmy Patea. O se tama whanau o le tātu o tunu o whiriwhiri nei e na te teitaia. Le ngā luenga leo e to alima mai New Zealand le awhea ngai ma se ngā luenga whesoa soani. I to tonu o mtanga luenga o leo whale pui ma le toi fuata ina i lo tātu o tunu. O leo o whailo i se li poti ale nusi pepa o le Sunday Samoan. O le anga lulua ia leo mai Aotearoa. I se porokalame wa whaipa anga ai le malo New Zealand ma le malo Samoa. Ai anga i tonu lea i le ngā ruenga wha leo. O se porokalame na afua mai se tālo sanga alo tātou malo. O le masina fau me wa wha moe. E amata ngā lulua ai le teitai leo i a se Missy James Patea ma le na vaenga e wha leia. Le au nanga wha leo i Samoa ma le wha moe. O le asi tia ma ausi ai se isi la asanga mawalunga, i le whaatinonga o lea au nanga tā ua i lo tātu utino. O le te leo ia se Missy James Patea na so i fua e Samoa, ai na tu ua lo tātu utino mo New Zealand o la ititi, pe tai o lona whiriwhiria, o mawailo na avanoa e toi taliu mai, e ngā lue i Samoa. O le amatanga o ngā lue ngā masani o le neiva yaso, na amata whaasaini ai tangata o le tu malo sa fata. Ina ia whaamauture tu ina i ai o le tufangata i afe se lautala. Mai le tau i e se 4 miliona mai le malo New Zealand. E mafua le manua uangoto i ngata i fale o lea i tu malo. O lea solulu o le vai aso nei ua fua e mai ai. Ona whaasaini umatangata o le tu malo. Ona tu ina atu leo latu se leni a latu teu ngā tupe. O lo i whale tupe ese le tino. O whailoi e wala o whaasara launga le malo i le leitio ma le televise. O i la tau e leini teu ngā tupe. E ma whai o na ave la tau se leini teu ngā tupe se isi tangata. Pei ta i e mana o mia se tusi e wha amau ni ai le marienga o le tangata e ana le teu ngā tupe. O le a teu i ai lana se leni. O lo o au fia foi i le tufanga o lea wha amurianga tau tupe i le tau i se 4 miliona. I la tau o li tu malo sa fanta o lo ngā lulue. I ngā luenga wha vai teimi New Zealand ma Australia. Wha pefo i la tau lo ngā lulue i Amerika Samoa. O leo wai luma nei o le wha amasinonga wha i tu malo. Se talo sanga lo ia leo lo fina wina morianga se furu iwa o Lise Schmidt. Ina ia talia o se vaenga o maua leo. Le wha amatalanga tusia papali i sia fi keo ua maliu. Le whaamtalanga lea na tu ina atu i leo. O morianga leo o lo tua i ai Lise. I lo na whaio ni whaamtalanga le sa o male le moni. Ini tua inga i le iai leo ni a fianga o le sa a vea mapale mia. Le fionga ia fia mena o mi mata awha i le mariu o le tamaita i polofesa. O Dr. Caroline Sina Vaiana Garbert. O le tusia Lise na tu ina atu i leo le malo ma le sa a vea makomasina o leo. O lo o wha i lo ai ia tua inga. O le asfreile nei e toi o atua i le whaamasinonga whai tū malo le tālo sanga leo. Mo se tali le lo ia o lo tūla i mo le ua mo lia. O papali i sia fi keo le peo na si le fia sa mo lia. I le maliu o le tamaita i polofesa. Ai na maliu o ia le masina a mato le nei tau sanga. A o i lalo le vai ngā leo. E wha tali ai le lauina o se wha ai unga o su enga i mo rianga sa tua i ai. O le mafuanga leo le tāro sanga lo ia leo i le wha amasinonga. Ina ia talia le wha o ngā ina o le wha amatalanga tusia papali. E a vea o se tasi o ana mori mau au tū. O le whontanga whawa o maloa tunu a sia ma le Pasifika e au fiai lo tātu o tunu. A tunu ia lo i tutonu o le li o malolo o vea masui. O le whalaptonga o whātoanga matau mawhalalolangi le FAO. O lea whontanga sa fufola ai ele minstau whātoanga mawhai ngā whaiva. Le fionga fui maono mai awa tito a safo. Le tūlanga la tamai o lo i aile ati na e o whātoanga i Samoa. Whapea whai ngā whaiva. A toa ai fwoi ma le tūlanga o i ai tā penanga aru mamao.
ina ia mautinoa ia lava i le tūlanga ngafatia tau mawhai lo tātu o tino. Wa whairo ai se pepa o whaamtalanga i le ngata ina folosia ai le minsta, ia vae nga uma, aina ia whailo ai fo i malu i tau o lo ofenga i Samoa. Sa ia whailo ai fo i ngai o inga uma lo o whatino, ina ia lava tā pena le tātu o tino ilu i tau whaasino le i swinga o le tau mo na a fianga, ila tina o whaatoanga ma whai ngā whaiva, whapea i whinga whaavai ua whaata oto le tātu malo, e whaafetaui ai i alu i tau. Sa malanga le fionga le minsta ma le tamaitai ofisa sili, o le pūlenga le mtanga ruenga o whaatoanga ma whai ngā whaiva, le fionga a whamasanga taimali e tane matatu mua. Sa usuia le fono wha le tausanga i le atunuu o Brunei. O le masia tuai o le aula kapipa i a Samoa i le taamisanga whaavao malo le Pasifika i lea tā longa. O fisoso ni ai ro tātou malo i le whaatupeina o lea au masia le atunuu. Se la uonus furulima fe tā lale foa i le malo o wha maonia i le kāpeneta. O tau vanga whaavao malo i so se tā longa o lo whai ma ave fu a Samoa o lo wha matu i ai fisoso ni tau tupe. E pei fo i o le ipo le lolangi le tā longa si i ua me mamafa o lo tali malo ai Samoa i le nei vā yaso. Tala i o le nei yaso, soifua. Talofa, we're the Katinas. Talofa, this is Pat Lam. Talofa lava, o a o lapi marina. Mau pelo li tio. I le Radio Samoa, tasi lima iwa tolu amo. Whatalofa atu aweta wale nei te mele tai au malo lava le ona sa ilunga o le awala o whaisi pisi tele maenga o malawa la awala whaisi pisi tele nei te mele tai au ia nanti siri whira leia le ua matau na malanga nei matua ia matatou fo monita mai tila onga nei tai au o le mafu angara na o le pisi o tere maenga awala matau whai usi fo le tino i tute mwhaiva o le nei fo i tai au fau tele fo i vaenga lunga highways whaisi polokara nei vaenga le tai au lunga le highway lua se fulu around Mount Ruskell Dominion Road on ramp Fasolo mai Hillsborough southbound o le Louisville faise polokara nei vanga le tai au la PC le tano ala flow le mai nei tai mo tai au around Mount Ruskell la faise polokara nei vanga le tai au fa pena foi ia malanga bala ba lele Louisville a ia o lo faise polokara mai foi nei tai mo tai au fa pena fa o mai Louisville around Poynter Road and Lambie Drive around Rainbow's End but a link o le southbound o Louisville i le southbound State Highway 1 poloka i nei vanga o tai hau. Tena o waralo whaia i around Drury, Babakura, citybound o nei vanga o tai hau poloka ai. Ia tātou lai whiorolo mai le wāta kanini anga i Manarewa. Whasolo i Manarewa on ramp poloka i nei vanga o tai hau. Whiorolo wā manukau anga i o te irirangi. Te irirangi anga i Stamaki poloka i nei vanga o tai hau. I Stamaki Road on ramp, Highbrook, Tip Top Corner, Mount Wellington, poloka i nei vanga o tai hau. Malanga mai sifo oka. Kua poloka fo malanga mai sifo la tauia. Amata mai la mai o i whenua pai whasoro mai Hobsonville. I le highways full valu. Link maris full valu full ono around Westgate. Citybound, Royal Road, Lincoln Road, Teara 2, Rosebank, Point Jabelia, Western Springs, oka. Kua poloka fo ka kono malanga mai sifo nei te mele taia o lunga nao le wala. Le bangana taia o ta vale, famla tu masani le taro pokalame fa mole, utangia nai fa nau, kolosi to mai ti la wala, abel fa mo to mai ti. Mor sa ngole mo nai fa nau, a malanga tu la onga nei fo yaso. Alo fa tele tino la vai mo la fa fonga nei time o le tai au le vai ngala tamai nei e le tala o le tau pa va tu Samoa fa solo ina o le Louisville fa le Louisville lima le vela o te reiva e le nei vai nga o le tai au tu mawinga awa malangi le lei o le tau Samoa se panga fo ni se vai nga Samoa pa o timu o le nei fo ia so fo Whaina o toros futasianga, toros fumalua degrees Celsius morunga le vevela le Samoa e le nei so lua se fulma lima e lona mawalalo. Toi whatalo whata nei temal taona mai mo mal whafonga le tino. E America Samoa whapena fo i Samoa. Lunga le Facebook, mari YouTube, whapena fo i FM 106.1 i Samoa. Ma alola parasi fuamaruia e le nei fo i taimi o le tai au.
Fatala fatu pa angal tala pokalame so sa Australia nei taimala tayo fo malo la borsi fo manuia ole maru lu so le lo moi Canberra nei taimala tayo tolo lo yele maru lu nei banga ole tayo fo winga fa ma winner tayo mo le lo mo Australia Canberra le nei yaso sur matango file la ma fana tuai male lo se lua e lona mo lunga mo nei fo yaso lua fatala fo malo la no so sa banga man pore Taro mafuta nei taimala tayo ma lo la borsi fo manuia sfulu lo ele maru lu ele nei taimala tayo la fa solo na awa o le tayo mo tole so lo sfulima mo lunga le vela fa mo wina mo men pone e le nei fo yaso fo Sini Australia ma lo la borsi fo manuia nei taimala tayo sful falo ele maru lu nei banga o tayo we got to mo Sini Australia la surmata ngo fila la mo tole ni yaso Lo su fal mo lunga vela fa mo wina mo Sini Australia sfutolu e lona mawalalo mo va ju Brisbane Australia sfuli mo ile malu luna ne va ngora taiao we ga fa mo wina el tamo Brisbane awa pa utimo ni so taimi lang le lefo ni so taimi lo sfuli mo lunga vela fa mo wina mo Brisbane e le nefo yaso Perth Australia sfutalo ile malu lu e le ne va nga ole taiao la fa so awa pa utimo Ba mafati munga ni so time is for weaver mo runga ba lo le fa mo wina mo Perth Australia tele na va Australia ma tu langa ile tau fa mo wina ya mo ni se fa fo mai ni se va Australia lo fa ma wa ia le tau ni va ngora tau na tu so longa le tau mo tau ile ne ya so fo wa tatu mo dia no fa fa so longa radio Samoa tama ki ma kauro wa kilani va va ti fa fo oka ko mai fo le langi de le mai ale maru lu so le as fullo il maru lu ne va ngora tai hau e tu ma winga au ma langi de le tau le so ni so vaenga o Aukilani ma sala vale tu atu o Great Barrier Island pa o nai timunga nai timu ma maore ni fo yaso los fullo mo nunga na ma fa ma wina mo Aukilani le so fu tasilona mo lalo ta pe aulia la langi de le tau le tele vaenga o Aukilani los fullo winga tusa le ma fa ne ma tai hau los fullo lona mo lunga vaenga tu atu la stoffi awa fo langi de le ma ne langi le tau la stoffi ma ne fo langi de le for raile langi de le sto na langi de le samala so fu na ba yaso lumana yato Wamaga ya sole ya wale la tatu e to ya sole to o apedila ya le los futbol ma fana aso mo mele aso for raile furuiva fa solo ko aso futbol furuiva nga ba aso fo nga ya seki ari wa pe nga ba be awa mane apia fide la ngo gale maruru ala wa uli la ma fana Wai kana tamane dal talo tau ile nei taimi ole taiao ina was futolu le wate ai nei ia le tu la valu ia o na we fa fonga e taru tala mai Samoa o nei fo ia so fo ia o na we fa nga solo Restalino Srafa mo la tola tu na trip so swani ia a me sala bola i tu malo sa fatale sa fa ina fo i le moto ia le manwa o New Zealand ia na wo to fa fonga tu ai wa mata na fa nga solo Restala ina ia mo tu uma vai nga uma ia le tongi na tu vai nga tupe Ya mo le tu malo sa fata mana ya le lei ya o nei ba ga nai sa mo fa fo mai le tunu ni fo tai fo sfulu tonu mo afa lo tai nei ya le tu la e balu ya o se mai lau mai mo fa fo nga ta tu mo fa sa mo nei fo tai ya E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Ona malele leo mari e tō tuila epa ia manu Samoa tala o le vave whapea. Se manu Samoa e, ua tawhia whaleali li fua lava, talu lauanga le lei, ma toa. Ina ua o ina tau mawai mali e toa ma manu Samoa. Na whapea i fo i leisi ma le lenga ma li e toa. Manu Samoa, o le aono i a whalea lili a inga o le ma li e toa. O le upu ua ta fia whalea lili fua, o lono winga ua ta mimita ma fia i mea lelei ua whaia se isi mo oe.
O le mavaenga nei fale punawa manu Samoa malon tua fine o tautia pangofie. O manu ta te wha mavae ai, o manu foi ta te toe wheiloa i ai. O lonuinga a whai tātou te wheiloa i male manuia i le alofa o le atua o manuia foi nā ta te toe tau mavae ai. Manuia lau whaasonga le ne yasu.
falava o le siufofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Ta penang whanau malau ainga atua. Mo se ta whaonga winga ese le Auckland Zoo. Whaalongolongo I whaatalnoanga le autau siman. Matamata la lata I Leona, Taika, mai si manu mai Afrika, Australia, e ova hatuma le tolu afe manu mai so se tuo la langi. Le Auckland Zoo. Whaata whauta mai tima le ainga. O se asere tumu I fia fianga. Tuatusi, Motions Road, Western Springs, Aukilani. Talo falava, o nei le nei mai le imisau training. A whai e te whia o ao I to mai whai kofe, whai loa I matanga te whou, ma whau sia lolo to tele e a matai singa luenga whou I se whale kofe, bo se whale ainga, les tala nei loa I la mātou Food and Beverage Skills course, lea e a mata I le masina o me. E se fulu lima vai aso le umi, ma a whai e te anga waa e le ai se tutongi. Mātou te mālama lama e whainga tali toi fo I a o aonga, a o emisau o se a onga I pēlawa o se a inga, ma o loo iai whai a onga e lango ina oi taimi uma. Wala au mai nei loa, I le o walu se lau, lua wha, wha tolu walu. O lolu manai e a matai I nei. O ti ngana unifo. Whawape nei loi le Papa Toe Toe Dental. Ma whaongalau Community Services Card. E se iai lau nifo I le nao le whase fulu tā la. E whaia foi nifo auroi whaai ila ai lau Smile. Susu mai pe wala au mai I le Papa Toe Toe Dental I le lua fitu walu whawalu tolu o le tuatusi tolu fitu lima Great South Road Papa Toe Toe. Papa Toe Toe Dental Smile. O e fufu e whaatau ese lo whale. E te manao I stangata e whaanongo ia oi, tau tua mo oi, ma malama I launga ngana. Wala au mai loa le malu mawhatau Bob le malu. I le olua lua, tolu ono o, lima lua iwa pitu. Olua lua, tolu ono o, lima lua iwa pitu. Talofa o to finga le tau tala ma ese lo fia whaanongo le breakfast le Radio Samoa, o te maa o nai. Vivini loa moa, ai oa la loa. Pei ua o ta whea, I le wā saloloa. Mo e miti ita, whunga I la winga. Sangi mai o manu I whunga o la au. Ai whawhati mai pe au o le au. Ua whaapenga no umang whau. Tumau ya o e whaapapau.
ona o moe Pe mawhai ai E ona ngalo atu oe Ilo uanganga Malo uwha a moe moe Tau sangi mai o manu I funga o la au Ae whawhati mai Pe au ole a au Ua whaapenga Lo uma whau whau Tumau ia oe E whaapapau Tumau ia oe E whaapapau Whawewhenga mai le RSA e na ua toi luas pumalaiva mino jolo jolo tala le tu la e iwa o loi whawhonga le tautua roi de Samoa Swalima iwa tau la mōre nei fwoi tai a fau Jono lo so longa leil tai au ma lo nei matua le on sai i le nei fwoi tai au ia ma lo fwoi whawtaile whatas mai le tara bukalame nei fwoi tai au fau a so rua vai aste tasi o a manolo mo le tara bukalame ma lo le tai au tara no tuai le fionga le sao sole i le fionga tutus au pito tutus sulta whai su o William Seal whasoa lo na sirifia ia ma tele o mea lo tupuri nei fwoi vai taimo le savaninga lo tātu iai so san mai le fionga le sao sole ia tau whaamanu lama le tele o vaenga fwoi i walo sirifia ma lo fwoi loa fio mai le tara bukalame le tai au lo fionga pito ma lo le sui fumunia ia so fumanuia tawai ia me se foi le tō fisa man pe foi no folo fat foi so tātou atunu o lo mau mai le tātou pokalame nei foi tai au fou pa ia lau whainga luenga le tua ia tu foi mai o tātou atunu uo me masani ia malo lava lon sai malo foi folau nei asu Ma no fa te foi mole fa no mai o taimi o le mo ta po klame a o e foi sa mo a o mo mai le tunu le nei foi tai au ma le tau pe so longa le ia ia bang po foi o Samoa ia o le ma ngai ia le kau le ia se bebesh ma o au lava o sa i lava ne kom mafala po ia ala mai ai kai au uma ia o le fakwa uma ku foi ia ia koko le sala ko ia ni me ke le hoi le ma yesi ngai fai pula very nice yeah te ngai pawa na le ia sa mo ho ia mo me ko fa la vela you know ole la moranga ia fa sa mo yeah ole ho i como si fie ho i si mo ko ta to ia olo o ia ni si fo ia ka ke ka ua o ko ale mo me se ia da fiona foi a mato ai tili a famsanga e a fai no mai se ka si ma le fiona ia mato ai ia to tili pe na na uto ai de va tau sama ka ua tanga sa ia umbia foi kofi ma ua i tonu la ko sa College Samoa, Hamilton High School, Christchurch Teachers College. Yeah, take masangi ai foi lava ia na toloai kai ni foi o ka whainga mai nei le pisa a ia sa mumuriang e foi o ngalango inga le stula i mai o le Samoa First Union ma o ia le sa lango malo si fa ma po la whainga mai ina ua talia e malo Samoa le vea fo ima sui alo i o le International Labour Organization malo fatas ia o ia fo le sa mo lava a vea ma director o lo man this training program fo le sa ila lo le o le NUS ia sa vea fo ia i fa pai le sa mo qualification authority ma ia le sa ta se kele io o sanga ia o le ai au foi ia o le family service a se tina ta si foi o
o toa ma lau iloa foi tutono sa moe me kau bisinisi e le fionga le tua ia o tina matua ia lote kong si tia mau ia e ia o le whasalalau o ia o le matriarch o le ainga sa tia mau ia le ainga whai bisinisi foi lau iloa whale o loa i tutono o pia ia o le mea la foi e kau ia o ma o le tina lea o le fionga ia tamako now for money this house Dr. Check now but to for the ele South Sea o ta ele ele atuni vai aso ato ele se lauto sanga le tinam tuane o ke karipongo o ia o isi o maliu o la tu inga poto afa foot la le almost feels like a transition of leadership. Yes, certainly. They o le ua makanga so sola ia koa ale aku mu maka upu ese mesela aku masanga maka kawa onga ia kina ya lote ka pisimisi ia talo sia e koe kula I mai ngisi e kau aveinga fo ia singa winga ma kom fainga fala o ke le war sa I ngol mangi o la ma no fa mole update le tulango e fo inisio to mano Samoa le ngata o business ai fa pena fo ia tutem favor sa fenga yai ia le lei o le ata titilo mai so fininga lo o le maua I le Helen Clark Foundation report New Zealand o lo te lei o le afianga I le tawataru sui whanga lo iai o la se whango lo mai le lipoti lo se fia abito wa le mai le lipoki le vake le o e maua mea male mai ele o lava kamawai ai mese me kau fale ma me kau bo mia yaso fai pe ko singo ai o peila le nganga nga o le ua mai li poki ma le nga le li poki inga I faali I vaenga fau fai se fenga malo inga ia mafai o nga la ko fai ia I la ko kapenganga ma la ko fenga fa vai ai o se kasi foi o formai o lo kau avenga li poki le famenga ia e pei o le mea piko sinka o le ua iai le langonga o kanga New Zealand e ka tau I whainga malo o ngā whau I aingi la ko policy po whainga whawae e ka mawhai e kali a kule e so swangi maka upune a le mesa iai pe e le popole apo ele le iai le akumu ia pe a whaari a kuri poki wa le lava fale wa kamka fale wa ngongofo kanga kai I awala po kongo ka vale e pe a o mga kore akumu lau kele ngi ushira whape ia e mafua mai au lako ia le mele wei o pe o le wei le nga lofa o kangata ele o se ngiusila le masanya mai e mafua ngai mea o ngarkarikonga o le lei o policies o whainga whabai o whainga malo e ka mo whai e bako I se kali e o mai fo ila al kaimini o le la vai whai le whinga unga o le whisiningia o ha e fufuanga ale malo ia a lo fape mai fo le malo ia laksem langa ia vai a oa e ka penganga ale kua mai o ka penga ia al pau ne fo le pe fa ka fa maurunga mai e ka ua ngaluanga ka ua fale ka ua le kom fainga e kali ya ku kom ka se fo ai le o mangingo mai mau ili mai e fa pe fe komu la va me ole a fai e fai ele so swangi le ile ko kilo ka ka le o ku bua ia le sinea o le ami dunga ngu melo ka ka le ngalu a walu fo ilunga e ngu melo ka ka wo I Australia wale karikongu yang New Zealand o se aku en fai o nga olai makausi ai mau ai se lumanga e kulanga nga le nganga nga le poki tava
O le lui tau fo le lo mai le lipoti wa le lo manel fainga palo te ya November o tangata e a fie ta nga Samoa ba Pasifika e faia filfilinga mo fainga malo mo fainga palo tele o le asi fa fangu mo ta tangata fo le ina ia fatino le ia te tau ina ia titilo se fainga malo e faia so soni se tau so le fa fitau tu se mali potino so no il ne ta o apito ia a foi ole ulanga ngala ko ia pe o le mea ba ala ma le mea ba le fa le kongo erga kongo e pe le yang o fainga palo ka e wo ave foi le sai di nga manguia o mawai ia pe pango fo mau ma be mkanga ka mu musila i la ka siksing ai le o ngau lava ia mala malama fa kingo la ko kyuke fa kanga ka mu ma le kyuke mo lava ia siaki o sao o le skala a o sao foi ko akusi o fa nga le skala ia mau fa kingo le palo na o fia ka sango ka ai a o la vai so palo ka ke vai kwa i ko kele o ka palangi e nga e fa kingo la ko ke ia ka ko mo ka fao o isi e pe fa mo me nga e le fa mo me e a fia i la ko rumanga i le me o lo ia i kongo musi o la wa mau a fai wa ka ko sa ili manguia ia ku i fa ma ua veka ko masiki sengi po o kangaka mu nge ku fa kingo la kiuke fa kangaka mu ma se kasi o kiuke ka ave ma kiuke piko siling ka ua o oe o kangaka mu nge sila le fai o la palo palanga o kaua mua ma kaua longo lua lana ma kau o nga ia maua sa lo konga fai fi filinga kangaka ilako fai nga malo ma la ko pulenga ia o inga i whainga malo mala ko pulenga mala ko ngalonga whakingo le i loa i po manguia kako ainga o le me ua whainga ka kulango i kako Mātango whirwham natu le nei tae au se ta baba ai le li potile la marse fo maloloina o le cancer of blood bo le kanesa o le toto e maua lunga le foi numero maori mi tangata Pasifika o le ase whafangu foi mo tangata i lea li poti whawal mo lea Ole li poke le ka o kele langa ka ke mai ka o fo o ai ka kele lo pe fa o le ale me o ko kele ai la ko o mali liu ai muri ange ke si dia ku e ka o mai o le mai le kanis ia o le me la ho le pe sa ye le ka ko ngai o mai e mawai ka ma o lo la ko soifua ale me lo ye o mawai kanga ka o fo iso ai le va fo e le maliu se kasi fo io faia vai con il mako ai e fasu ko ka sa ai maua ole en maua wa kuai wa mo ole stage 4 wa le mafain fa iska o konga faia ku fo ia is konfikinga wa too late a komula ia ole ka kelo sa alu skama maloa va ai langa format o mua inga uonga fa longo nga ia le fa le kongu long kingo ko ya lu longa lua el fa longo fo fa le kong ai ele e fa mai forma ai longa o se me fa mai po le flu po le stomach bug ia ma va ko ia fo la awa alu fo ele si forma i ko kongu la o kilang o le me fa kashi a langa malanga nga luai i Australia ai ke ua makapongi ai a vaku il fo mai Australia maua enga ua maua ako ko le cancer ai wa le mafain ko ka o ko wa sala lau le machi wa ma losi level ma fa penga fo se kasi o kinga maku le ma ko ya inga wa le van ku malo o le mea la valea sa vaku fo mai e fa mai masalo wa maua no maunia ia ko el waku fa mai fo ia le ai a como se furu ai le il fondi la va ai maua lo le mai ai fa pe mai ele o ko kelengi vai aso o ko a komula o le ka u le ngeli poki wa mai ke po kele ta ka maori mal Pasifika le maua ka ngesa le popo mai o fa ilo mai ai o ka ko e te ele ango fo ele ile baba ai o fo mai i kausanga kai kasi wala menga le fa ele tabai ma le me mongi lava ya onga ia mai fo ia engisi fo mai
trust yo la monga i lo kingo o oe le kangaka mua ai whaalonga ko u whaale kongo. Se sili fo mai. A whai fo eke re kari kongo iai te a mai fo i se fo panga fo mai ai le maua lavale se akoanga lo la monga. Ia e se sili ma e demand fo mai wha mole whai umasu suenga e iloa ai po oangi si mai o maua kui le koko makulanga whapena. Pela le mea nga langa e ka kia ia te akawa ai fo ilele tangaka ua māku ua levanga maua la kou soifua i koke ma whaakingo la kou kiku ia e akawa ia kula i kamaki ia upala vou ele ileva fo i ngā mako mafuka fo i meskamale o Cambridge sua whao le Auckland Blues ua maua mai o suafo e maua mai o terminal cancel ka mai ki a le whakwa lusu bat ia ngā mako kalango ai ana ia i ngei whamakala mai e sele o lofa ku ia le kalango mai ka mai ki malonga ia ngau fo ilele o leanga malanga mai Samoa kau whainga ia malama ki li ronga ainga mawaila ia le mako mafkanga it just started nga mai mua ai muriange ko e vaku foila ia an mawa enga o terminal cancer o longo winga o upule terminal wala ise konfi pele umingi aso o ia e laki la ia ongo o le sa fai ia isu enga fo i o lo o mafai o nga ia ila ko ia kamaka ia o ka koula le laukele e le umkanga ka professor ile la kapida e ka kaunga ka ko a langonga lava o ele o ako polo malosi ele o ako poso langonga alu le forma ma e kapa forma ma insist e mafai nga fa ku fa mole o kele o ke manga o ia fai ma e asu e nga o pola ma i o mawalo e o le nganga nga ile li pokile langa o kako e te ana la manga alu le forma ya fa longo ko le lo le fai so va ale mea o le mea lewa kai loa ngei no asi lo fo mai o kai e pe kai lua koru ma singa mo wat mo siri ai fai le siaki o kai kala ko ia kui de koko ia pela o kulanga nga lo ka ku ala lo kulava al se kadia la porta kala ko ia le mea o kai komo e sili lo wa nga i pe fo mai kusa pe ke fa no la ke ma lo si e sili fo mai famakala uma iai mea la e ke la ngonga o ia mai fo panga fo mai la to matango fie le famanatu le fo tai fo ana po no fianga pito le na ma wan sai ni ai le free trade agreement in Tiam New Zealand no ma wan is ripoti ana le pi amara le pa sapo le vanga le mfera pasia ala te le New Zealand first la wa sila i se mele le mo New Zealand yeah mango o menge o free trade agreement o le komfainga ia whakauka ko loa mai New Zealand anga ia inkia ia beila o awala ngei e sosoangi ai i kupe maua a New Zealand la kou ia sosoangi ai foi o a umamea o lo ngaosi New Zealand o lai mawhainga kaulia la ko loa ma mawai kupe ko kongela u whainga luenga maka abalele kupe ko kongo o New Zealand o le mea lai e le ofisi ai wa wasa la kou e mailonga ia kalpong pa fenko sengia le nga fenga inga la ko ia le o malama ia ko kelo ka ko po le ko meia la ka ko yo manko la ele nga ko life foi por kiki ia va vasamanga ia la ko ia ai o maka upu lava ia ele kalpong nga New Zealand first man ele o se mea le ka ko o sio ngai fenga inga e muri ya ya fainga ai makapungi ai ka ko kampani ngei ka luele malo losio isia kumu manko fo ile va ko fo inga fa kau e frontiera la ko branch o fa kau ingo le susu ma le baka ma le sisi alongo winga la o ma fainga i kampani nga fa kau mai fa o nga fa nga le brand nga ola i ola ko wi nga o si ko kongo la ko ale manga ku kanga ka o le brand ng New Zealand ai le o fa New Zealand
So o karikunga la va masang la ko ia ma se ele fo karikunga le va masa e ia no ia karikunga pui mo mua ka ko pisinisi ma ka ko oloa i ngei ma ka ko menge ka intellectual properties ai awangi ka ko fa lango ke isia mo ia elanga this is the way of the world atabai ele ma fai o nga fakia ngi usila o nga kosi la vong ka ka fa ka ko nga ka le lava ka ka e mawai kupela ko ia so that's why i ole leipa ia e lango lava i ngei free trade agreements e ia lava me insist ia i le alo ia o me lo mawala ufanga luanga lo ia foi o fiangai nga le treaty e waitang ia ka kele lo akula ia o meanga o lo ia ko kongo fiangai nga la ko ia pele ai but out of principle e lo se me mfainga alo ile ia le leipa la ko ia o masangi lava ia le va fafo e kufa kasi leipa mal national Okay, ala ta fai o lele mai o lo finangala mo lo si de fia wa lava te le lo si de fia tu langa le o le already wa announce ba Vasamana Winston Peters e le fia nga lo fa kasi mo Chris Hipkins ai le o fiela le party le leipa ai mino le winga la tala ole tai o le party male party ole pe foringa mai ngar ko kasi ka le fa mai va Vasamana e le fia nga lo fa tasi o la lo si de fia ka mo la pro si de fia le tu langa fa mo le manco foi ela que mamla ma foi ele va Vasamana ia marca ile ale leifa banco foi o le wa ia que le fa ne como ile national la ko ia malako kangaka e ka ua ia Winston le fapea ku o ke le lango inga kangaka le inga ia mauku mai ile anga i mai kangaka national anga i le museum first wa ale kangonga i spell atu nelia e anga i kangaka ia bole fifia ia election e anga i ole leipa ia teila le kulanga nga ai manko ka kangoa o ka ia e alo ka kunga langa ko inga e kama sangi ko inga e ser pokiki ko inga ma o ia foi le o ka o le grandfather of the house o ka onga o ia Hillary College o la fa i mai la wa onga le fiku valu o fai pule le o hunua inga o tara manu rewa inga fai te pina pa vai la le lever koi ia ma lo inga la kala e whaka koi loa lava po pene alu iei wente o ngei sau ngoanga ma ngei whaupunga ia o le kom whainga lava ia lock in mai kangaka wale fia i o i le leipa ko i le fia o i a lakse ko i le fia fo i le leipa ai he fia fo i le kamale o si mo wa vai o le pa u o le ala e kau ke vai a kwa o le anu i lunga le paulinga kamalo le wawasa e ma fua mai o le mele e kula i mai e iei si pausi e sa wai o le maulunga lava ia le leipa la ko ia a kongo kasi nga me o le fai a koe ngake le lango inga pesepken or kom whainga lava ia wha pa le lango la kongo ia pesepken se la ko ia ai a alua kari kongo mai o ai lava a whai e maulunga le paloka a Vasamana ia ai mo o mia of labor ma il national o ai lava la vaenga ia mo whape mai Winston sau ia o whai makako paliti ora vaenga nga vaenga o ai ango mo mai ia o kangaka nga o ki karikumula ia ore a whainga ka ngei o nga a whai o le kele le paloka le leipa i le national who knows e alu ke u whai kalunga nga whapea mai lole i whawhariku e leipa ia Hipkins e siri do sau ia ke malo lo la e mai va masa e a vega ko whainga malo pe e se ma ko foi 1 week is a long time in politics o le ngai le kai o ko ya November a le o feu yuis you know wa fai solo ngai feu ia inga ma le ku i mai la va masa a wala ese la nga ke karikongu e si ia i lunga le amanga i ola ko le i le whainga palo so we still got a long ways to go o ke karikongu wa uia o ai lava mo whapea wa vasa so ia o e whai mo pali New York ko whainga palo ai sa ma kua wha mai so arko inga this isn't my first rodeo
no, whawtetera la whanga sa usoli, mātango fiel whaasol, whina ngā whaore nei tai au. Ia, ngā ue umana uko ko lai sal tai au. Mai, lancha e whase whaari fufi, ma se supo mua sa mua. Ia. Ole mea ngā le kau whakakare koi ka making e po ole whaari fule la sau. Ia. A whai ko ole whaari. Ngai a le apa wahu e whaaru lolo a kiri ai, ngai kukama. Ia. Palengi ya. Ia. Kawan kau palengi. Ia ngore festival o e sinale. E se manga i o salaki. Nga hoi lele langa lai. Ko ai kwa kangaloa. Nga ia pala. Right. Ai wale lei. Na whātou pito whawtetera mo tāpaka nama nei tai au. Ia. Lelei. Ia. So foi ia. Tara noga mare whonga na sau soli i. E wema pito tau susulu to whae su o William Seal. Ina o toi whamalafa minutolo tōra tāle o leitu la e iwa. Tau tō maru ni samas wale ma e iwa tolu a mo. Whawhongare lei le tau suina le pese le a ole maanga ia sone. Whawtai le sunga i a whawha o nalo. Ia ma naionano. Ma tango whiu le tau suina le pese le. Beautiful. Aso le anga. Nei mea ua e whai ai o te ono sa I pea ma le loto tau mawhai e ui ngā tina le nei mea ua e whai ai o te ono sa I pea ma le loto tau mawhai e tina le te leo tala a tangata ai le mawhai talulo ua lofa na o le atua na te si la fia mea uma aluia oe a soleanga o se umalo le tau tai o le vasa a tonu lava e toi ai se si whainga nau atu male alofa o nau lou vai Via mafuta fa atasi le atua na te foa I mai e tina le te leo tala a
Se sila fia mea uma Aluia oi oe asolean Use umano ane tausa yale vasa Atonu lava e toia I sei si faina La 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 Taraflava o David Tua le nei o lo e whaafonga mai pēi le Radio Samoa tasi lima I watolu a mo Samoa I manuia lau whaafonga ma lau whaasausaunga. Tae Amaria. O le rifo mai whapito I tūla whona ni sila wā tungalu. I le si tio whainga whātu whārulawe whāsanga I whātinonga whainga malo Amerika o iei nepo le left-wing terrorism. I to tono Amerika. O le pōle stona I sa wha pāpā ina I stangata e to tasi sa wha au penga ina se whana. I le no whanga sa whaieli tau mawhitanga whaari tau sanga le socio autistala I wharipai pae Washington. Le sa awai el presidente o Amerika Donald Trump malona tolua Melania. O Trump, o le presidente malasui o le vang wha whai o le Republican, sa nanati o na ese leo masikula tifa te siai, malona tolua wha pēr malasui presidente J.D. Vance, molo lato sa ngalebu. O le li professor mo tula whona I University of Waikato, Professor Alexander Gillespie, wa ia whalia, Mosi taimi umitele, o nei tu ai ngō whainga whātu whālu lawe whainga whāporo kiki sa muta I le vātu sanga, o le a whewsalau ons fulu, ma le a whewsalau fits fulu. O te mare, o wa ia le toe aria li mai, o noni tele whai tau, inisio tai o whainga mano whāporo kiki le tu tomu tau. O nisio tu ai ngō whainga whātu whālu lawe, au whiei whainga whātu whālu lawe whāwai lunga, o whainga mano whāporo kiki le tu tomu tau mutapo inga. O Trump, e whaalua na whaolatia mai ini tomu whainga e tangata walina I li taimea ra whātou sino na whainga pālo tole rua whamarufu wha, whātou siai marisi o whaamatau I le lua wana no whainga. O le li sai e whātino leo whainga le po le stonai sa sai sai ero leo, wa I leo ai o Cole Thomas Allen e tosu testa sanga e pena tā wai o se whaia onga I Torrance I California. Whaari Gillespie, o tari foi tau whasanga te I tā o whainga whāporo kiki le tu tomu tau, o se whasolonga o whaumalo nei, I te tonu Amerika. Mai e tā wai, e tā o tere mo ta iulu whaapor kiko I tu uma, o na whae te oina nei whaatu whaarlawe, ma o le whaalo te lina tangata, e whaia nei tau mo whainga wha tai tai. Ai ore te menei, ua whae te oina de pārimia New Zealand, tu sinawe maulo mo tō Christopher Luxon, I le te whananga, sa lini mai le tau maftanga I wharepai I lunga o na upenga tu se inga le exa I tu si ailo na fia, o na ele seisi o Trump, ma istanga te wala ulia whaapito sa fia, ma ia whaafte ia le vavere ngā i inga le tautua leo leo whaalilo lilo a Amerika. Tu si ai Luxon, ele se no whanga o ni whaatu bevesi I whainga whaate mo klasi. Sa longo ai ra matanga ruanga o mata upor vai whafo ni sila ma whaatu inga le leito ni sila, e la tau te leo loina stangata ni sila, sa a wai ilia tau maftanga, mana fautuanga mo saunga le mumo Amerika lo tumaulawa e noa ma se swinga. O le itula iwa le po na po taime ni sila le asa tu e halo I ai ona seinia le maadianga o le sautonga whaatoinga I le vau ni sila ma intia. O le li minsta o whaatoinga ni sila Todd McClay o lo iai initia mo seinia o le whenga inga New Delhi. O lo malanga whaatisi ai masana o malanga e au fiai mse vaenga o whaipule I pāti sese, ma le silia ma le tos fulo sui o company ma businessi New Zealand nei. Sa whaalia McClay le nā vai aso wawae, sa ia sia kia ia lana peni, ina ia mautino o ia se vai tusi, e saini ai le whenga inga, o no se la asanga mawa e tere o au sia mo New Zealand. E wha fito na asi McClay ni tia, le atinu e tusa maritasi te si mare wha piliona le au whae ron whaito wa whae tangata. O se vaenga te mo whainga mo whiutana inga mo le maarienga, telu mai ona tūra I mai le whainga mano so whatasi. O le astolo ai, sa wha maoni ai le pātia le leipa, le langulanguina o le whengainga, ma teu inai le awala mo le tūla whono me whaina pasiatu I le pārmene.
O se rangolango sa mana o mia le national ino mai ona for e reis pati fa pa angan whainga malo le New Zealand First e latu te ina le maadienga. O le te iulo le New Zealand First va wasa mane Winston Peters, o ia te ina vaenga o whemaranga ingolo o awhiai i le whengainga, ma le le ai ni manu malo mole o whai whaatoanga mātungalu, mātungarunga winga, i se vaenga mana o mia i le malo e whaalau loa, le 2 biliona tala Amerika investmenti mai au fai business e New Zealand i to tonu intia e to tonu leisi se 5 tau sanga. O se sai di ringo langona sa sininga di sidia ma le lua se lau o whaala tonga mo se sani New Zealand eh. Sa fai loe o le tau maru lua se vai tau e marami e tele ai le lango. O lea sai di lingo langona sa whaatinoina ele whaavai ale the Catalytic Foundation lea sa mawai o se mana mia o se soni i tau sanga nei ua mawa lunga tele atu se whaatulangana talu mai le lua afe ma le lua sfulu ka whaari ai e le tamatai office silo le whaalabu tonga ia Teresa Moa o le mautu o tau mafa maua ainga ua lau tele ai le mai tuina ai o le nga whatiaina o le wha mafan whanaino whale o tu maua vea ma se matitiva e whaalafina mai e tā o foi o le tele o ainga o wha amalo si e whaia whiwhinga e wā o le wha mawhan whanau latu whale, tutongino pili, ai po le tuino mea ai ilungo lau lau. Whare e mua, e tele ia ainga whainga ruenga e mātitiva i li tausanga nei, e le nga whatia o tongi o latu whale maututongi, wa latu iloi na foi, i e se vanga tele o ainga whauanga, i atu whaalabrum tonga mo so soni, ma whaalabrum tonga mo so soni, e le o lava i a latu wala oa, e le o lava i ani foi, e o foi nai so soni mo ainga wa amateina nei le fato sina ale the Catalytic Foundation wa iloi ole the warm up e o foi nai ainga ia lava mplenkeke mo to marulu fa pem fale ia matanga moe po sleeping bags mo ila to weleni ainga enon foi ia taro talongo le tawulunga le malai fo ale te kaha ia kai sete sato sina ti ai se falo ngono le fia mo le mata le te mo talonga o le whaasalonga o le tāmarisanga le Super Kapi Pasifika le whaunga le nāwai aso ai awina tuai foi mase vevela mo au tāalo o tāalonga uma o le tāmarisanga le Super Kapi le whaunga le vaso sa whaia i le malai fōu e sami ai lon talina i le tālonga mo mua i le vāo le au le moa whanua po le Crusaders lea ma le Waratahs Australia i le Paulus Freile le sa manu malo le Crusaders tosu le malusfulu i le stona i sa tālo le Hurricanes ma le Brumbies manu malo i le au le fasu lima sulua ma whaari ai le tameta mo i lo ngaro tondo le rei nei tua le Hurricanes, Johnny Barrett, o le tālonga i lima i le fiafi, sa whainga tā te leona uma wina le polo no le hafu, o le tālonga i le vāo le Blues mo le Reds, sa so nei le sa manu maro i le Blues tosu rono tosu tolum. Ai sa le eise whaari e tonu sa iai i le teimi sa pido sino na whainga tāo tālonga i le malai, o tālonga i sa whaia le o, le lasa sa, i le tālonga i le vāo le Highlanders ma le Moana Pasifika, le sa manu maro le Highlanders Lusufitu. Le sa whaari a ere kapiteni o le Highlanders Ethan de Groot. Sa matua i vevela lava i tālonga le malai o no le tabulunga. Ai patino le tālonga i le ori. Sa le eipo se mapsanga sa fuina i le tālonga le vare Chiefs ma le Fijian Drua. Le sa manu maro le Chiefs fasulua le fulua. E to lua i tamata alo le Drua le imana na o whailo i la ua. Sa la ta wa i sa feto i le latu ta alo le mase se o le polo no le afu. Ma le vevela. Ai le of mana na o e vele na ma alo fanga o le latu fai ina ai patino lea o sauni atu ta alo male awar ka lako Wales in malai e yeli tuwulunga pe amalanga ta milo le awar Flying Fijians i Europa ya uni ina o sauni atu laura kapia tama ta ele Black Ferns and Usila pui pui le latu Champino le tamrisanga o tu North Pacific le Pacific Force Series sa mana na o su ina le leo le latu ta alo o ye name e un nome ta longa falo to fa sata alo ai ni to sanga ai sa fa tai te ai tu langa le la tu ta alo te mi tolo wa pinga ai mole to telo le au o ta longa foi te uri ma America Canada ma Australia o ta longa mo moni nei o le to sanga o ta alo ai mai ula vai le se ta alo sa ma toi atu o to se le ai sa fa ilo le Black Fern se tu ai o ta alo fa fi nai se vai ai mai se le lalo le te inga te ma tai fa ya onga fa ulu fo Whitney Hansen i ta longa fa tolu e tolu sa manu o mai i le sili mal te tolu fulo ai se te mo mua le tonu mai le wafe mare fu tolu o manu malo o mai le Black Ferns i ta longa fa va malo e tolu i le ta sanga de Pacifica fa
O le tāronga mo le muni mo le Wallaroos, i le pole stona il malai le Sunshine Coast Australia, le sa matua i longa ona tinga ina le Wallaroos, fast fulu le lima sa fai inai. O le maro malo e ngata ina toi mawhaiai ona toi pui pui e ni sila li champino le paska whara, ai ua toi no foi foi mari pui le vau tunu e lua a le O'Reilly Cup. O le tamatalo la ulo mua le lakapili ki Australia Brad Fittler, o i whaliam, o Jerome Luai, o se taula inga piru silia tule ona le leimo la lakapili ki le Chiefs, a Papua New Guinea. Ni buti ai o le tamatalo whaatun tonu o West Tigers Australia, sa lele atu i Papua New Guinea le whaunga le vaso e whelo e mapulenga o le au fau. Ua fōfua e awai li tamarasanga le NRL Australia le ruafe ma le rufurvalu. O luai e luas fruiva tau sanga o lo iara na kōn kalati ma le awa le Tigers, se i au le ruafe ma le rufruiva, betai. O se tūlanga winga ese o iei ne ia whengainga, o lo o awhi ai, ia la sanga e mawhai ona whai e tamata, aruwha pēma vāinga tūsia. Mō tau sanga rai tasi, e mawhai e lava e lea sui o le tō sa moa, ona tavari ese, malana kōn kalati ma le kalapu, iso se te milava e manau ai. O le teminei, o lo o ia maua le tasi, tisi ma le 2 miliona tāla li tau sanga, mai le Tigers, ai a whai e sainia le Chiefs a Papua New Guinea, o se ofa tāri tusa whapē tasi tisi ma le 2 miliona tāla li tau sanga, o le ato sina iai. Pe a tiru lea, i a Papua New Guinea, e le totongi e se tamata alo se tupe whaala fonga, i a la tutongi. Whaadi e Fittler, sa wali ese i e luai ma le awa le Penrith Panthers, le e whaafao na mano ai, i le champina le NRL, mo se whenga inga ma le Tigers. Le kalapo e whaatolu, o no mano le sipuni la au, e le taimi sa tau nu iai. E le tausanga taluai sa tūlanga sifuru tuluai le tamarasanga. Ai o le teminei o le whaasolonga o le tamarasanga o lo tūlanga lua. Ma whaadi e Fittler, a whai e le tilo se te itai le kapilike le teminei, i luna manatu o luai i le tangata. Ai o le ofa tasi tisi ma le 2 miliona tālai sa wai foi. Ma le tele lui tau. Ma o se tōngi ola pito sili atu lea o na tele o le aia whaia molo na ainga. A whaia talia e wai se ofa pe a whaia le tūlanga le nalo i e lunu winga e sifi molo na ainga e Papua New Guinea e wha mautu ai. Tara nao le yaso anga le leisi ma ia fia roas. Radio Samoa. Taslima e watolu amo. Tā pena whanau malau a inga atua. Mo se tā whaonga winga ese le Auckland Zoo. Whaalongolongo I whaatal noa ngal autau siman. Matamata la lata I Leona, Taika, mai si manu mai Afrika, Australia, e ova hatu ma le tolu afe manu mai so se itua lalangi. Le Auckland Zoo. Whaata whauta mai tima le ainga. O se asa le tumu I fia fianga. Tuatusi, Motions Road, Western Springs, Aukilani. O mana o mie o e pose I sialo a inga se fisoso ani tau whi malanga inga mo New Zealand. I mata au pui peo le vaita mai no whanau po anga luenga. A whai lau tali o le ioi, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services e iaila na lai sene. Ma o silia ma le se funu lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tangata o fisoso ani iai Ken, I mata au pu tau whi malanga inga. E awhia I mata au pu na o atu le tribunal. Ma apili le minister. Tanga iana I le Facebook, ma le openga te whailangi I molimau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O luatasi, tasi lima tasi, o lima. Mo tupe whamo moni Samoa, mana tua loa le Pacific Easy. O loo whawau pia le tāru whapitoa nao le lima tala, te tongi pia whaunga aina le Pacific Easy app e whaatino ai au tupe whamo moni, mai lau telefoni whebe ai. O loo awanofo le tātu direct transfer, te posi mai ai au tupe le tātu account, ma whamani aina fasili lupa le telefoni, ma whaatino la foino lau tupe ai nga whapitoa. Mo le tongi no pidio le vai, mo li te ngā tupe so se whare tupe Samoa, pe te tongi ni no ngā tupe le numpi wha, Samoa Housing Corporation, UTOS, Samoa Land, ma so se au nanga Samoa, o lo mawhai na whaatino uma I tātu au nanga o le Easy Pay. Mo le silafia, o whaaso podia so se vahenga New Zealand I o tātu la la, o lo awano fo I o tātu ofisa I o Tara Mamangele, pe whaunga le Pacific Easy Mobile App, po le direct transfer, whaasawa I lo taimi, ai siri atu na whaasawa I nau tupe wa taunga tā le Penisini. Mo nisa whamtalanga bala au le telefoni o Varselau, o Tasiono ono, po numero masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha, ma le lua fitu ono fitu iwa baru wha, Pacific Easy o lau paanga mo tupe wha mo boli Samoa. Le VS Dental. O mo mienu ni fufapia mama papa. Awa loa e tino fuai. E afe valu se lawi wa iwa le seti tai ni fu atoa. Ioe. Tele mai si fapitoa.
Vili mai loa le VS Dental i le olua lua o ono o. Olua lua o ono o. Ta lofa lava o le siu fofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Faitauina le upo le poto no le tautua matavela linga Fusi and Sons Funeral Services I Mangele ma Samoa. I taimi o mawhatianga ma whaanoanoanga ona o le maliu. Mana tua linga Fusi and Sons malana au nanga o le a whaamama avenga atu mo oe ma le ainga. Wala au I le telefoni lua fitu lima tolu o fitu. Anga ma le whaamaoni o le autura le upore potoro nei tae ao. Faitauina ma tau pui lua se fulu ma le walu le tusi o whataoto. E sola e amio le anga a o le aise turi loa. A o e amio tonu e pei o le leona ta anoa I lātou o na le matau. O le fōwale o le nuu e to tele ai o nali I. A o te ngata mafo fau ma le poto e wha awaloa I nai le malo. O te ngata mativa, o le ufasa wā ye matativa, o le timunga e palasi folea, ai le tupuaini me e ai. O e tu la fa ile tu la fono, lātou te vivi I le wami o le anga. A o e tau siusi le tu la fono, lātou te ti ngā lava ia I lātou. O te ngata mi o le anga lātou te le langona le whamsinonga. A o e sa ili I le lii o lātou langona mea umma. E sidi ona le leo le tangata mativa o sa vali ilana mea tonu I leo whapio pio o nala a o le mauoa ia. O leo wa ana I le tula fono o le atali mafo fau o ia. A o leo au mea mai aititele e mai lona ta maa ono ia. O leo whaatele ana o loa I se te tongi fasili. Po se me fasili na te whaaputu ina ia mea. Mo leo walofa I martiva. O leo wale liu ese on talinga ai le whanongolongo I le tunafono e inosia lana lava te talo. O leo whaase se I a meo sao I le ala leanga e pa u o ia I lana lava lua. Ao e usaona le lei e whai mō lātu tofi me le lei. O tangata mau oa e poto o ia I lona manatu. Ao tangata mativa le ua mafofau na te sue I a te ia. A oli e ameo tonu, e tele ele manuia. Ai atu le mai e ameo leanga, pola lafi ai tangata. O le wofiufi lona sore tu la fono e le manuia o ia. A o le ufaali malafo ina, e alofangia o ia. Amu ia le tangata, wale au noa ona matao o ia. A o le ufamaa lona loto, e pa u o ia I le leanga. Ole leo na tangi ma le urosa fia ai. Ole ali ia mio le anga le wapule I le nuk mativa. Ole ali wale isona mafofau. Wa tele ana sa wanga. A ole ino I le matipepea. E faa leva ina o naso. Ole tangata o fasa wa. O fasi o tele tasi. E sola lava o ia. E o ile lua. A wale tau fia o ia. O leo savali malanami o sao. E whaola ina o ia. A o leo whapio o yala e lua. E pa u o ia se tasi o yala. O le ngalua lon whanua e ma ona o ia I me ai. A o le muli I tangata whatawaa e ma ona o ia le mativa. O tangata wha maoni e tele me manui ai o ia. A o leo whatalise ona mauoa e le whasaoina o ia. O le whailongo ina tangata e lelea.
e sori tula fono le tangata ona ole fasi a reto. E fata ali se fia mau o tangata mataonge. Ai le loa ia e o mai le mativa ia te ia. O le wawa i le tangata e murimuri ane e alofangia o ia sili i le o tautala fa ole ole. O le na te whaoa mea alon tama malontina ai whai ane o ia e le se soli tula fono lea. E whatasia o ia mal tangata na te whatauma o i mea. O leo whewhete lona loto na te whatupuina le misa. A o le whatua tua i le li e matua ma ona lava ia. O leo whewhete o le ua whatua tua i lona lava loto o le vale ia. A o le sa vali maripoto e lave ina o ia. O le ua fua i atu i tangata mativa e le mativa o ia. A o le alo i ona whafonga e lau fitu uina o ia. Atu le mai e ami o leanga wala lafi e tangata. Ai a whano i lantou o whatu o te leina. E ami o tonu. Ua awina atu le upu o le poto i le nei aso o no le langolango mai a linga Fusi and Sons Funeral Services. Ua mawhai o na tu whatasia o au nanga tala whea ngai i ni tautau ngō fia tele. E fsosoni atu ai, a o whea ngai oe ma le popole ma le whememea. E mori whatasia atu ai ma wha mai senga, ma wha mawhana whananga mai a linga Fusi and Sons mo a inga uma o Samoa ua whea le maliu ma le oti. Walau mai loa ia lingalinga Philip Fusi lingalinga, to ia whaapō lingalinga, to ngia si ulavea, pesusu mai i le luas fulwalu Canning Crescent i Mangele.
famaligina huavesea haile agasala hayolaita lo famoni Yesu famai ai le feito wina lo bol pontor nei foi taia fo le tau tō moa radio Samoas for lima iwa tolu a mo a so lua wa yaso te tasi o awa no fo lo mo le tanto por kalame malo le tai hao so tai su le tanto radio Samoa i Amerika awa no fo yo lo o whaalo tele ma talatala i le te leo meo lo tupu le malo tele o Amerika i lewa yaso manatu o mea le lei o mea aona e sili fia ma o loa o mea tau ona mahala malama o mo iei tātou. Ia ai sili atu lana sili fia o le sui o le tātou Radio Samoa i Amerika le sunga ia kena i ono o longo pui ali i lo utupo ia mo lo utupo malu wha mahala malama le tele mea lo i tono sili atu lana sili fia nei lo au ia wha malto tele o tātou o le mena e mana ele e mai sa o ai Amerika ia o mea la tupu tono le malo tele ia so mai alta por kala menei ta lo so ke la yo no malole se fo muri malole ta wata malo fo i te tua te vai men a te fo i la sunga le wa ele ro fo i bala fo te tua me se fo i a pinalo na Radio Samoa na fo i tu trope o kilani ya te ro ya e malo fo i mabatule fa tai fo i ave pervi inga e lo tanto li ya ma tanto paola o na o tanto li me fo le nei tu la me le yaso e non lo famiglia le lei ya fa tu choi ta fete la fio le tu me si fo ya fa pena lo swinga le soi fo fa le nganga io tanto tanata e fa fo inga ma fo ya tamam na ma tu o la per fa na wiki ya malo la toko lo ngal we tonu o onga mai se nga wala yo tu la ko si mo universite e fa nga ina la tu tu a misi fo i fo ma ye linta ma ta ta si ma ta si se fo ta to ina ba ma le tunu de lo su fai tu la ya ai o be una ave ta tu ina ta tu li ta tu po khan ni tu sa tu ma na se to America wa pro ju si le pe no lo tu ne tu e a pieta tu tangata me fa tu lo tu ai ya va tu fo fa tai ile fa se son na le tu o fe la verdad no te lo pero le fa fo ma mai tanto la tu ai ma lo fa te tele lo sunga kena i ono ma lo fa tai fo i mole to mai le tatu ngar wenga le va yaso ma le va yaso
lua nei vaenga taua am faina so so mai fa mole o le na ma wo tu titia tanga te balena president of America ne fa ngora na yaso i am san posta maftanga fa beto mo nisi foi o la to lesa a wile fiona president mo nisi vaenga gerrymander te lo vaenga le o por kiki ma alo atu la tunu i whainga palota i lea tau sanga ma le vai taimi o tau sanga e whaina tau whamani lai titia wa le safsiri ngia foi i al puipuinga le FBI why this person was so close ia ai le puina le FBI fo le mesa ia le prestene ia ma nai vainga peona tau sanga tui whaun mole ni taia ma lo patelo ko te pai ole vainga le sa puina tu mai mo mai a fonga fo imen tupu ole tam stanga le po le correspondence dinner fai ai tu sanga mai ole sa president fo ia Trump i tu sanga te lua fe su wono ma fe su fitu su va su viva ele i awai ai o president lava awai le ingale gala event e fa potai ia tana tu stalan tanta fa sala wi long o la tunu le nei correspondence dinga ia TV newspaper litio mai la to ko longa lunga i pen spai lang yo company te tele ala lang lang e po masan ia CNN ABC NBC CBS o lo ia ton o mene ya ai samu sa pol president ia on ele fiel president vo ile tangata e ulangia lo na tangata ele pe o president la tutte ele popolete tangata o le ainale picke correspondence dinner po le committee foi le society tantustal tangata po le pues comedian pues tangata pa fale to add what to e fai ni ana tala mali ele autustala ia fa pena fo mal president eu tau sanga leila tau sanga momoa le ua o ia le president o le ana tupu ai le favelavi o le mele o tupu tonu United States of America o malo si tele ia le vitangai o le atunu wa tau taba nai tele yo lo tupu ele o ilonga fo ina fa file mo mai tai o tanto o tunu o le atunu le nei ia o na tangata no tele la president o te a tupu mai mea ia o na launga mai le ia sama mole ia file mo mai le tusilima fo i se pati pe tusilima tangata le mele o tupu nei ia wa tusilima i pati mata o ngotangata le mele o tupu nei o fai atu wa inga so le mele le ne polar rice la vale tunu na salo fo i fa fengo fe fo na mai tawina ta to va vai fo ko kikila fa samo wa tofu tangata ia na ia i tu au ia ma fana au mai ai man no fo mai ai dalo o fo yo o ma pen o le fa pena ta ia me la len tupu nei ia ai wa sao mai tonu le ngo le o Cole Thomas Allen to su ta sen mai i le nu fo le ta o Torrance California o Torrance i samo no fo ma sen fu no i United Torrance ele Maula McCarson in Los Angeles ia se nu fo i mania ia o si manga ia me la le utupu nei ia wa o le li fo i fa onga ia tangata tosu testa sanga ile tangata fo i longa le tiki ai le la ua molia nei il tau le attempted assassination no inga tau le faile fo ile l'entralina ia le president ia mai fo isi vaenga o molianga ele i numa ona tapena mai ele official kamsinonga ia mai attorney general prosecutors o le esa molia nei ile so ia matua tuai ia na molianga ia ma lolo tafia it's tono le fai pui si o le taimi fai ia te kamsinonga le mtau
o le puipuinga la o le presidente e mali o le Secret Service o la tauia e la tau te ta ia puipuinga a toa la po fe me le presidente o no winga ava pe sa le presidente pe al presidente de California pe al presidente i Virginia ia po Washington po Florida o na saula i lalo o puipuinga e ele leo stete por le FBI e sau i lalo o le tatainga ale Secret Service o le Secret Service la tamatania na ito tel tangata ia po leo tangata po ia tama mai po lefa o tele te sangon la tunga o le tantu tula i mai el presidente o tele na au mai tangata o e fi ia mai mana o te ia tangata po masani o lefa po io na lue ia na po le security details ano inga e au mai tangata po ia masani ona le trust tele el presidente i tangata na lue to Secret Service pe po isi po i e ia po masani fa pena po isi ta il Pacific o mai tawina po i ba tangata lona ainga ana e pe talitonu pe fa le talitonu tele isi leo pe na se masalonga na pa pena ko la melo tukune ya ele papela se tu inga wala en faletun ai o le baba inga le sai correspondence dina no winga e fai fatto malava o le puipuinga malta pungi o fai to me i lunga lalo au tapa malalo o le fali e va ai a to le Secret Service mai follow i lo enforcement ma leo nei o tono o le stete o so se stete o United States o i Hawaii o le tele o leo e se leo Syrian County e se le sheriff so mai leo o federal ia sau ton leo o fe malanga inga e uma e me o le se fulu lima i tu ainga leo ese law enforcement e lalo i stono lava o se stete ia al Secret Service la o la tole la tu te puia ma la tu foi so se malanga foi al presidente e fai la tu il fautuanga pe tau pe mafai o na lu presidente i se patsinga e fai la vala il presidente le fai una pe alu pe le ai tu what to il Secret Service la tu te fatu lua ia mai o mai tawina foi telefoi ia nai vaenga na ofero e fo il tele o fo il vaenga lo Secret Service pa amalanga mai ia tai o tunu o le ngati United States pa pena fo amalanga mai ta tu le au ta tu malo e la lo va inga il Secret Service amalanga mai le pali mia Samoa ia pol pali mia o fiti ia pol tupo tonga e la lo fo le va inga e le Secret Service no winga o le Secret Service le center headquarters i Tone o Washington o la tu te baba ia me fa pe ia e foi la le ia tau ona la vo Silvia o vanga nei o law enforcement ma surveillance ma lo na ma society na secret cybersecurity alatunu ma dia la e lalo ma va inga alitina tamata isamo Tulsi Gabbard Sudwifa ia la ni major agencies the CIA FBI Secret Service o man ilalo va inga ali tamata ia po tamata isamo le o Tulsi Gabbard le po is level na la po tono state Hawaii o yala na meta o le DNI o le Director of National Intelligence o le melen tupune no winga o le ba inga po ila tana o pa o le fa le tono le ba inga Secret Service o la to e ba ia me le fa ia no do tu se tong se ba na o ia tu i mo fa to o ie do ai po i se fana po se pom me pa pena ia pe o melanda le na tupune ta tu amate tu foi polal la tu il a foi a fam sinoma ya mai il o se met down fight il est tau a ta tu le fi sanata il o se met tau na ta tu tam fai fai le tu lang le o se tu lang ai de
o le tali o mea umane o le palota o inai e a foi e fau wai ia malo fa demokrasi e leo se tulanga le leile bele o le alu le stangata tamu fai e fa umastia soifua se stangata ai o tāua la po le palota ia pe o le mela na e tāua e foi ia le mta upulea na e sauno mai nei e tāua le gerrymandering mele lo tupu nei o le tano o le mta upulea e tala noa ia niu sa le atinu nei tabai te pe o pe taui lo ua so tu le mta upulea mana e whamolmole Kane ia o le upulea le gerrymandering le po te whaanongo tufo ia tātu ni so ina mai le radio Samoa lo ta uai fo ta uai i tausango o te man tausango ni o le upulea gerrymandering o le whawhawina leo i tumalo whapalota mai le tuna ingo tua o i tumalo whapalota ina ia maurunga ai le pasene o le malo o se pāti e totas lea ai mai se a pāti e te esteti e masani el pāti lea te ia fono whaitula fono state legislature on the pena ina matusia tua au i tumalo whapalota a wā pensilpi po e umma fono whaitula fono o stetene e lima sfu o le upulea gerrymander na maua mai i le acta newspaper cartoon i tasiwal tasilua tusia ai o le ko vana i Massachusetts i lewa teme e ngo ia Albridge Jerry no kene te le pao le ila o ko vana na suia i palo te tonu se tele o Massachusetts i ne whawhaingofie na malo le upula le menda e sau mai le upu po le salamander o pe sinfepo la ta fo le pe se pili o ua e whenga unga wika i bo lona tino yon tu fatsi lo le upula le Jerry and what do I make upula for I was salamander ia mawai le upula le gerrymander yeah ai na what you for isa from tanga le tiki na ifa mani e va ve ana man mala mai e man ko le tinu pa pa matu watu ia ni fa tu sa po imela lo tu pisamo ele mas sostete no United America ma sani la o swinga po il toi do ino to ai fa palota ni fa ele fa tasi il se pulu tau sana pa umman tu sana ngo ali United America man tu al just na ngo ali United fa ele fa tasi tu sana no winga o tu sana ngo le na fa le lua Facebook le na fa le lua fe do sul le isi la tu sana ngo le lo so nei o tau sana lua fe to sul no winga por mela le tu puni o telefoni president Trump yana war Republican ko vanale Texas mai si te ina ia faia fa tu petope suingo tua oine gerrymander e yo ol palo te November te sanga nei o lua fe suon ta te taulan fa te uma stete se ia o le lua fe so sfu on the to yo le o fono fa tula fono tua o le woman na ol president ne gesuia tua o yo o le palo te ia fa ma popo mai e ma fa popo suyo le Republican i te tono Congress ona ele masalonga al president ele a le manu malo nei ele Republican ai manu malo le Democrat i Congress ile palota ona matautia ona fa le tono le o lan uleanga ona o tunanga le ye o le o malo si tele le fifio tanga te suinga le o fa ile Republican TPL te lo sosani tanga le la volta ma ai TPL toi be insure mo fa le mai tanga tama ti pa il pokal mi ko ye ta wala Affordable Care Act Medicaid mal SNAP le ye food stamp child food mal meta le week le fo yo lo to tele sa mo o fo America sa mo le lo la tu tele na meta women's children and infants subsidiary ko ile o mo me ai abi to meta ya tamaki ang tawa le ai de le tamaki fausia mai fo fai ai de le telo melo ye tele nei nuia ye soda se le mo tamaki tamna fa tau ya mo vegetables fo ye ya me na tamo tale tinu ne ya el telefoni fa la le nei fo wala la utu po bal manato o California ko va na California wa ta fo la fa la tu ya swinga ai le wa fetos fu ya ma fa also for mai si foi gerrymander i lenga te California ya wa so mai si state e fa pe fo la tu mana tu ta fo na su ina ia fa pe tau ye il bele fa ne Republican i state e Florida Maryland South Carolina Washington e Alabama ma Louisiana mai sia ma state e fo Wisconsin
Ona o kongresi la le o lo pule o Republican. Motor sui o House of Representatives ma le Senate. O Senate. O lea, e whaafengo fia lavo na pasia pilin tu la fono e whaau le President. Ona e to te la tunu mea la Republican morta o mai lua. A whaila e manu maro Democratic Congress in morta lea o sui lea lo iei nei pol Senate. Para whapenga tā nei tu la fono ma pili e whaau le President. Ona te e uma. Ona te e uma le Democrat po kalamea lo whaatu le President. Mai le mawhai fo na whai Democrat se nei le tenile. Ona e lo iei ia la tungi numero po le majority of Congress. Ia mai salo e umi fo isfam talanga ni ta upule wa e meta o cracking ma backing on the winga o le o tu fasia le o tu ainga tanga sa palo sa mo party tasi e tu maro palo tai. Fa te inga wa au mai umatanga tauli mai tu maro e fa tu uli tu maro tasi. Ona whai na palo ta mo tanga tauli ko tanga talang. Ai wa lusiei ma be se la tu pa fa palo ta mai si tu maro ye sa ye. Ia o le sila na vai na foi o si foi bea o le vai o tangata o nene ia afia i tele ia tangata lani mo tatu tangata uli ni tau pune o fai unga foi la Supreme Court e fa pele mpane te ena ia tu inga leo gerrymander ai ma fai o na te ena a afia ia tangata lanu o wa fai longa tangata ia suinga o ia tu hao ia i meta Voting Rights Act ia o ne foi la le ua sa mo pen mai ta wina ele tunu o tulanga le sa fe ko sa mo le HRPP ba te mi fo ile na ye suinga tatianga pa tu malo pa le nu tu malo o sui tu malo pa palo a wa mata la sui le na be ko na fi ko isu ta mai nu lo sa le pa la ale HRPP te bilia o tanga ta pa lo ta ro si tie numero ya ai mantua ye la ba fo rational aso se parti la ba pule bia ia fa te tau ia suinga fa politik o palo tala le metse America pa nei ile ya il todo november ia ai ta o polisi le fia o wala manga no atu nei ia mo sa mo fa ngo fia foi on tatu fa fa una mai putu ia ile ia tau o wa tu sala pe o fa tu la ko ina ia tau a le si le fia tangata ona ia tau ronowi ele ai sona ia tau Malo fafte tele la sua ken malo matango fiele famili no no foi ya ma tala la titi nei vanga ya wa fa fo mane tino e le nei foi ta ya fafte tele molta por la mele ya so ozo te le sa boy ku su kusal le ni ku ya bunda ma du api pai la ku le ai nga ma nga lu se leo le au ne ya mo le nei tai sai po Taraflava o David Tua le nei o lo e whaafonga mai pēi le Radio Samoa tasi lima i watolu a mo Samoa i manuia lau whaafonga ma lau whaasausaunga.
Oso. Son, fe o kausinga yau makari ila mga yau lau ka valifo. Aboy amusyo uso. Bag. On Enterprise Motor Group man ka? Mauso yaid kayawang ni. Lei yang whakamoe daw whaingadwing. Ayo ako rea fia show lau ka mai lunga lawal. Pawa koe ngā ka vale. Piki apu SUV, van. Sos koe ngā ka vale ha? O fe for cover. Ole lima ongo fiku Great South Road man kau. Pevile le over selau lima o dua korfa. Enterprise Motor Group man kau. Sa ili, fili, ma ave loa lau vale. Au kilani wa esa au ni. A fio mai loe le Harrison's MZ I o tahohu. Le fale ofu polenisia pito I sili o na tele ai la e moa liin te mai ta e mawhanau. Mai ia e sui ai la e o oi mea lofa masulvania e maua o mai ile no fuanga e tasi. A fio mai mawha ilo mai le Harrison's 20 e toa sia ai le 20% mai uloa ufa pa uina. Ioe, ta mai le Harrison's 20 ma surfe ai le 20%. Le Harrison's NZ I le 23 Hall Avenue o Tahogu e te le fiamsia. Le Shine Dental, lau fale fa inifo fa moina. La to te fa fofa tal no ango unifo. Ia so lulu tai tasi. Tele e wala me fa ona tutong yai lau tong fitinga. A fio mai loa I le 5 Great South Road Manukau. Bevili mai le lua fitu ono fa. Lua fitu ono fa. Mo le Shine Dental e ia inga fa pito. Ashik Homes Limited. Wala taimi mua moala nei o mawhai ai ona rent to buy. E yeisau kiwi save money nei e talaf. E mawhai ona mātou fisosoani. O le finance e mawhai ona amata mai I le 5% le deposit. Whaatau sao mai I lātou e whausia whale. Whaingo fie mawave. Ashik Homes Limited. Whafsotai mai loa Shemaima I le olua tasi lua fitu o valuli maiva. Olua tasi lua fitu o valuli maiva. Ashik Homes Limited. Amata ile aso mo se tae au manuia. Toto mo rene samos falima Eva Tolu amo. Ama fa fianga mai le Eva band. Toi fa sala wina taru taru fo. Mai songa se ilu malau na so ele mal taru pakalame. Toi te pai na ainga te pena mai le tina por fa tu fo ya eti fumor makati per masani aso lua o mai aso te tasi. Pa mo ele uma mafase me o faside no ko ngi ka ya ya Oh
Alofa Samoa wa ule nei o kasu tialu a wale sui ale ngila o le kio a eva mai ina se fulu lima iva kolu a mo Radio Samoa vevela a Tae Maria. O le rifo mai whapitoi tūla whono ni sila wā tungalu. I le si tio whainga whātu whārulawe whāsanga i whātinonga whainga malo Amerika o iei nepole left-wing terrorism. I to tono Amerika. O le pole stona i sa wha pāpā ina i stangata e tō tasi sa wha aupenga ina se whana. I le no whanga sa whaieli tau mawhtanga whaari tau sanga le socio-autistala i wharipai Washington. Le sa awa i el presidente o Amerika Donald Trump malona tolua Melania. O Trump, o le presidente ma le sui o le vang whao whai o le Republican, sa na nati o na ave ese leo masikula tifa te siai, molo na tolua wha pēr ma le sui presidente J.D. Vance, molo lato sa ngale bu. O le li professor mo tula fono i l'University o Waikato, Professor Alexander Gillespie, o ia whalia, mosi taimi umitele, o nei tua ingo whainga whatu whalu lave whainga whapor kiki sa muta i le vātu sanga, o le a whewsalau ons fulu, ma le a whewsalau fits fulu. O te mare, o wa ia le toe a li mai, o no ni telefoi tau, inisio tai o whainga mano whapor kiki le tu tomu tau. O nisio e tu aingo os whainga whatu whalu lave, au fie whainga whatu whalu lave whawai lunga, o whainga mano whapor kiki le tu tomu tau mutapo inga. O Trump, e whaalua ona whaola tia mai ini tomu whainga e tangata walina ili taimera whaato sino on whainga palo tole lua whamarufu wha. Whatasiai marisio whaamatau i le lua wana no whainga. O le lisa e whaatino leo whainga le po le stonai sa i sa ia leo, wa i leo ai o Cole Thomas Allen e tosu testo sanga e pena ta wai o se whaia onga i Torrance i California. Whaari Gillespie, o tari foi tau whasanga te i ta o whainga whaaporokiki le i tutomu tau, o se whaasolonga o whaumalo nei i te tonu Amerika. Mai e ta wai, e ta o tere mo ta iulu whaaporokiki o i tu uma, o na whae te oina nei whātu whaarulawe, ma o le whaalo te lina tangata, e whaia nei tau mo whainga wha taitai. Ai ore te menei, ua whae te oina de pārimia New Zealand, tu sinawe maulo mo tō Christopher Luxon, i le te whananga, sa lini mai le tau mawhtanga i wharapaipai. I lunga o lana upenga tu se ingale exa i tu si ailo na fia, o na ele seisi o Trump, ma istanga te wala ulia whaapitoa sa fia, ma ia whaafte i eile vavere ngai o ingale tautua leo whaalilo lilo a Amerika. Tu si ai Luxon, ele se no whaanga ni whaatu bevesi i whainga whaate mo klasi. Sa longo ai ra matanga ruanga o mata upor vai whafo ni sila ma whaatu inga le leito ni sila, e la tau te leo loina stangata ni sila, sa a wai ilea tau maftanga, mana whautuanga mo saonga le mumo Amerika o lo tumaulawa e unoa, ma se swinga. O le itula iwa le po na po taime ni sila le asa tu e halo i ai ona seinia le maadianga o le saolotonga whaatu inga i le vau ni sila ma intia. O le li minsta o whaatu inga ni sila Todd McClay, o lo iai initia mor seinia o le whenga inga New Delhi. O lo malanga whaatu se ai masana o malanga e au fiai mse vaenga o whaipule i pāti e sese, ma le silia ma le tos fulo sui o company ma businessi New Zealand name. Sa whaalia McClay le nā vai aso mawae, sa ia sia kia ia lana peni, ina ia mautino o ia se vai tusi, e saini ai le whenga inga, o no se la sanga mawa e tere o au sia mo ni sila. E wha fito na asi a McClay ni tia,
le tunu e tu sa mari tasi te si mari fa piliona le au fai ron fai toa fai tangata o se vaenga te mo fainga mo feutana inga mo le marienga te lu mai ona tula I mai le fainga malo so fa tasi o le astro ai sa fa ma ni ai le patia le leipa le langolangino le fengainga ma teu inai le awala mo le tula fono me fai ona pasiatu I le parmene o se langolango sa mana o mia le national ino mai ona for full le party fa pa angan fainga malo le New Zealand First e la tu te ina le marienga o le te yulo le New Zealand First va vasa mana Winston Peters o ia te ina vaenga o whemaranga ingolo o awhiai I le whengainga. Ma le ai ni manu malo mole o whai whaatoanga mātu ngalu, mātu ngarunga winga, I se vaenga mana o mi ai le malo e whaalau loa, le lua se fulu piliona tala Amerika o investmenti mai au whai business e New Zealand I to tonu intia, e to tonu leisi se fulu lima tau sanga. O se sai di ringo ngona sa sininga I sidia ma le lua se lau o whaalau tonga mo se sani New Zealand Sa fai loe o le tau maru lua se vai tau e marami e tele ai, le lango. O lea sa I lingo o langona sa whaatinoina e le whaavai ale the Catalytic Foundation. Lea sa mawai o se mana o mia o se soni I tau sanga nei, ua mawa lunga tele atu se whaatulangana, talu mai le lua afe ma le lua sfulu. Sa whaadi ai e le tamatai officer silo le whaalabu tonga ia Teresa Moore, o le lea mautu o tau mafa maua ainga. Walau tele ai le mai tuina ai o le renga fatia ina o le wha mafan whanaino fale o tu mawana vea ma se matitiva e wha la fina mai e ta o foi o le tele o ainga o wha malo si e whaia whiwhinga e vā o le wha mafan whano la tu fale tu tongino pili ai po le tuino me ai ilungo lau lau whare e mua e tele ia ainga whainga ruenga e matitiva I le tau sanga nei e le renga fatia o le tongi o la tu fale mautu tongi wala tu iloi na foi I se vanga tele o ainga fōwanga I atu whaalabrum tonga mo so soni. Ma whaalabrum tonga mo so soni ele o lava I ala tu wala oa. Ele o lava I ni fōai. E o fōi nai so soni mo ainga. Wa amateina nei le whaato sina ale the Catalytic Foundation. Wa ilo ai ole the Warm Up. E o fōi nai ainga I lava mplenkeke mo rito marulu. Whapea mawhale ia matanga moe po sleeping bags. Mo ila tu eleni ainga enon fōai. Ia tāro tālonga le taualunga o le malai fōu a le te kaha ia ka kai sete. Sa tō sina ti eise whaalongona o le fia mo le au mata e le teime o tālonga. O le whaasalonga o le tāmarisanga le Supalakapi Pasifika le whainga le nā vai aso. Ai awina tu ai fōi mase vevela mo au tāalo. O tālonga uma o le tāmarisanga le Supalakapi le whainga le vai aso sa whaia I le malai fōu e samia ilon talina. I le tālonga mo mua I le vāo le au le moa whanua po le Crusaders lea, ma le Waratahs, Australia, I le Paulus Freile, le sa manu malo le Crusaders tosu lima le Lusfulu. I le stonai sa tālo le Harrigans ma le Brumbies, manu malo I le au le fasu lima sulua, ma whaari ai le tameta mo I le ngaro tondo le nei tua le Harrigans, Johnny Barrett, o le tālonga I lima I le fiafi, sa whainga tā te leona uma wina le polo no le afu, o le tālonga I le vāo le Blues mo le Reds, sa so nei le sa manu malo I le Blues tosu rono tosu tolum. Ai sa le eise whare e tonu sa iai I le teimi sa piru sino na whainga tāo tālonga I le malai. O tālonga I sa whaia le o le lasa sa. I le tālonga I le vāo le Highlanders ma le moana Pasifika. Le sa manu malo le Highlanders Lusufitu. Le sa whaari ai le kapiteni o le Highlanders Ethan de Groot. Sa matua I vevela lava I tālonga le malai o no le tabulunga. Ai patino le tālonga I le ori. Sa le eipo se mapsanga sa foina. I le tālonga le vāre Chiefs ma le Fijian Drua. Le sa manu maro le Chiefs fasu lua le fulua. E to lua I tamata alo le Drua. Le mana na o whailo I la ua. Sa la ta ua I sa whetoi le latu ta alo le maase se o le polo no le afu. Ma le vevela. Ai le o mana na o e vele na. Ma alo whanga o le latu whai ina. Ai patino lea. O lo sauni atu ta alo ma le awar ka lako Wales I le malaya e yeli tuwalunga. Pe a malanga ta amilo le awar Flying Fijians I Europa. Ia uni. Ina o sauni atu laura ka pia tama ta ele Black Ferns a New Zealand pui le lato Champino le tamarasanga o tu North Pacific le Pacific Force Series. Sa mana na o su ina le leo le lato ta alo o ye name. E un nome ta longa falo to e falo ta alo ai ni to sanga. Ai sa fa tai te ia tu langa le lato ta alo te mi tolo o pinga. Ai mo le to telo le au o ta longa foi te le ma America Canada ma Australia. O ta longa mo moni nei o le to sanga o ta alo ai. Ma e ulava e leo se ta alo sa matoi ato o tō se lelei.
as a fa lo le black fern se tu ai ngota ale fa fi na se va ai ai mai se le lalo le te inga te mai tai fa ya o fa uru fo Whitney Hansen i ta ronga fa joli e tolu sa manu o mai i le sili mar te tolu fulo ai se te mo le tonu mai le wa fe mare fu tolu o manu malo o mai le black fern si ta ronga fa va malo e tolu i le tamar sanga de Pacific fa o le ta ronga mo le muni mo le Wallaroos i le bora stona il malaya Sunshine Coast Australia le sa matua i longa ona tinga i le Wallaroos fast for le lima sa fai inai o le manu malo e ngata ina toi mawhai ai ona toi pui ni sila li champino pas ka wha ai o toi no foi mari pui le vau tunu e lua a le O'Reilly Cup o le tamata alo la ulo mo le laka pili ki Australia Brad Fittler o i faliam o se Rome Luai o se taula inga piru silia tule ona le leimo la laka pili ki ale Chiefs a Papua New Guinea ni butiai o le tamata alo fatun tonu alo West Tigers Australia sa lele atu Papua New Guinea le whaunga le vaso e whenua e mapulenga o le au fau ua fōfua e awa i le tamara sanga le NRL Australia le rua whema le rufurvalu o le wai e luas fruiva tau sanga o lo iara na kōn kalati ma le awa le Tigers se i au le rua whema le rufurviva betai o se tūlanga winga ese o iei ne i a whengainga o lo o awhi ai i a la sanga e mawhai ona whai e tamata arufa pēma vaianga tsia mō tau sanga lai tasi e mawhai e lava e lea sui o le tō Samoa ona tawari ese malana kōn karate mar kalapu iso se te milava e marau ai o le teminei o lo o ia maua le tasi tisi ma le 2 miliona tāla li tau sanga mai le Tigers ai a whai e sainia le Chiefs a Papua New Guinea o se ofa tāri tusa whape tasi tisi ma le 2 miliona tāla li tau sanga o le ato sina iai pe a tiro lea i a Papua New Guinea e le totongi e se tamata alo se tupe whaala fonga i a la tutongi whaadi e Fittler sa wali ese i luai ma le awa le Penrith Panthers le e whaafao na malo ai i le champina le NRL mo se whenga inga ma le Tigers le kalapo e whaatolu o na malo le sipuni la au i le taimi sa tau no iai i le tau sanga taluai sa tūlanga sfutuluai i le tamara sanga ai o le teminei o le whaasolonga o le tamara sanga o lo tūlanga lua ma whaadi e Fittler a whai e te tiro se te itai le kapilike le teminei i luna manatu o luai i le tangata ai o le ofa tasi tisi ma le 2 miliona tāla e sa wai foi ma le tele o lui tau ma o se tōngi ola pito sili atu lea o na tele o le aia whaia molo na ainga a whaia talia wai se ofa pe a whaia le tūlanga le naro i a lunu winga e sifi molo na ainga e Papua New Guinea e wha mautu ai tala nao le yaso anga le leisi